Niam tij siab phem dag liam tias kwv deev niam tij. Kuj yog ib zaj dab neeg kuj hais txog tej niag kev sib liam, kev lim hiam, kev siab phem ntawm ib tug niam tij na. Es zoo li no ces tej laus thiaj tias kom noj nceb es taug cav, yuav poj yuav sev kom xaiv neej xaiv tsav no los yeej muaj tiag tiag na. Yuav tau tus poj niam zoo ces tsis luaj twg, yuav tau tus poj niam tsis zoo ces yuav los mus ua vij ua npog, ua vij ua swv rau yus lub cuab yim neej, rau yus tsev neeg mas kuj yog ib qho uas tsis zoo es tej laus thiaj cem cem li ntawd no na. Es nej cov niam cov txiv tsoom mloog sawv daws nej ho ua siab ntev koom mloog seb nyob li zaj kuv coj tuaj tham hnub no ho yuav muaj ntsiab lus tham mus zoo li cas es cia peb mloog xws li tom ntej no mus. Nyob li tus uas tham thiab piav tuaj qhia rau kuv no nws kuj tham hais tias nyob rau lub neej qub qab ntau lub xyoo uas dhau los mus lawm ces txawm tshuav muaj ob tug nyuag kwv tij niam thiab txiv tuag tag lawm. Tus kwv mas tseem yau yau tom qab no, ho tus tij ces yeej loj hlob lawm. Ob tug nyuag kwv tij no txawm nrog tus txiv ntxawm no nyob nyob tom qab no ces tus tij laug ntawd nws nto neeg ces nws kuj ho mus yuav tau ib tug niam tij. Tus niam tij no mas yog ib tug neeg loj siab zoo zoo nkauj kawg na, ces ua li luag hais cov neeg phem nraug tau neeg hluas nkauj zoo nkauj los tau poj niam zoo nkauj, cov ho zoo nraug tau poj niam phem nkauj ces yeej muaj tiag na. Muab hais los rau ntawm tus tij laug no mas yeej tsis tshua zoo nraug luaj twg, tab sis yus yog niag tub ntsuag tub ntsuag ces ua siab ntev ntev niaj hnub mus ua zov mus tham ces ua tus niam tij no cia li nyiam ces nkawd cia li sib yuav los ua neej lawm. Nkawd txawm sib yuav los mus ua lub neej li no los tau ntau lub xyoo rau tom qab no nkawd yeej tsis muaj me tub me nyuam li lauj. Ces txheej thaum ntawd no mas yeej tsis paub tias xyov yog tim leej twg tsis muaj tsev tshuaj tsev kho mob yuav coj mus ua ntsuam xyuas tias yog leej twg tus kab me nyuam ntawd tsis muaj zog tiag, tsis paub tias tim leej twg. Feem coob yeej xav tias tej zaum yog tus tij laug ntawd tus poj niam no tsis muaj me nyuam xwb, yeej tsis xav tias yuav muaj feem nyob rau ntawm cov txiv neej li no na. Tab sis nyob rau ntawm tus tij laug no mas muab uas tham rov qab qees txog rau lub neej puag thaum yau na. Nyob rau uas thaum me yau ntawd mas lawv hais tias nws muaj ib sab noob los sis ib sab noob qes no na, ib sab yog me zog los sis ib sab loj zog. Thaum me aiv lawv ntsia ces yeej zoo li ntawd ces lawv tias xyov yog uas nws ua nws li cas, tab sis loj hlob txaj muag ces kuj hnav ris tsho npog ces kuj tsis muaj neeg paub, tsis muaj neeg pom lawm. Kuj hais tias nws lub dag lub zog yeej yog lub dag zog txiv neej thiab thaum los yuav tau poj niam los yeej uas nrog tau poj niam pw li teb li chaw. Tab sis ua cas nkawd sib yuav sib qaws tau los mus ua lub neej ces txawm cia li tsis muaj me nyuam. Nkawd twb nyob los ua ke tau muaj rau lub xyoo los yeej tsis muaj me nyuam li thiab. Yeej mus nrhiav neeb nrhiav yaig ua rau rhi tas zaj tas zog los yeej tsis muaj li lauj, tab sis pheej los ua kho tus niam tas zog xwb ces tsis muaj. Ua ua los rau tom qab no thiaj li mus fiv ib tug niam neeb yog tus poj niam uas nws txawj txawj muab tshuaj ho txawj ua neeb thiab. Ces nws txawm mus ua ib nyuag thaj neeb tag, nkawd yeej fiv choj nyiaj thiab no, ua thaj neeb ntawd tag los rau tom qab no los uas tsis zoo tsis muaj thiab. Rov qab tuaj thaj thib ob tag los yeej xav hais tias muaj ntag, nws yeej ua neeb mus txog kiag puag pem niam nkauj kab yeeb los lawm ntag nws hais os. Ua ua ces ua li yav tag xwb yog dab tsis loj los sis yog hais tias uas yus yeej muaj me nyuam los nrog yus ces yeej muaj xwb xwb no. Ces ua tag los muab tshuaj rau los tsis muaj li thiab ces zaum no ces nws twb yeej tu lus kiag lawm tab sis mas nim no nyob tom qab no ces nkawd ob niam txiv no siab tsis kaj ces kom tuaj ua ntxiv thaj thib peb kiag tso, tsis muaj mam li ua ib siab es muab tso tseg. Ces twb tawm ib nyuag ntu tom qab ces mam li rov qab tuaj ua dua uas ib thaj. Tuaj txog ua neeb nqis los ces nws tias yeej txo lawm ntag, yeej txo tag los lawm ntag tab sis mas xyov yog ua li cas nkawd ho tsis muaj li no ces thaum nqis neeb los txog ces tus niam neeb no thiaj li los zaum caw pob vos nrog nkawd ob niam txiv no tham no lauj. Ces tias tham tsis pub txaj muag li ntag. Ua li no neb sib yuav tau los neb puas pw tau li tej niam txiv? Nyob li ntawd tus txiv los yeej tias kuv pw tau ntag, ib hmos txawm li cas los nws yeej qhia rau li no na. Ho tus niam los tus niam yeej tias nws yeej nrog kuv pw tau li tej txiv neej thiab kawg. Thiaj nug txog ntawm tus poj niam tias ua li no ne, koj lub cev es nws puas nta puas coj khaub ncaws txhua lub hli? Los tus niam yeej tias kuv lub cev mas yeej coj khaub ncaws txhua txhua lub hli, yeej tsis nrug li. Ua li puas muaj npab puas muaj duav li cas? Tus niam tias tsis hnov mob li cas thiab, zoo li thaum yus ua hluas nkauj nyob zoo li cas ces ua li ntawd thiab xwb. Ces txawm Muab tham tag li no ces tus niam neeb ntawd txawm co co taub tag tias yog li ces tsis pom qab yuav saib yuav kho neb lawm na. Yog tus txiv los nrog koj pw tau ho koj los yeej coj khaub ncaws li teb li chaw thiab ces qhov no ces hais li no tej zaum yuav kho tsis tau lawm. Es neb tsis txhob tos lawm, muaj lwm leej lwm tus los kav tsij fim kav tsij nrhiav neej nrhiav yaig mus kho li no xwb. Ces tu lus li no rau nkawd ob tug ces txij li ntawd los thiaj tias txiv neeb ces nrhiav tau coob leej lawm no thiab no los mas ua tsis zoo ces muab suav los ces nkawd twb ua neej los tau muaj li yim cuaj lub xyoo nkaus. Thaum ntawd ces tus kwv yau ntawd ces nto nto hluas nraug lawm ntag no lawm, yeej tseem nrog nkawd nyob ib tse ces muab hais los ces lawv peb leeg nyob ib tse xwb. Tus kwv no los yeej twb mus tham tham hluas nkauj lawm thiab. Tej zaug los txog tsev tshuav tus niam tij nyob, tus tij laug mus yos hav zoov hav tsuag mus ub mus no lawm. Ob peb hmo los nkawd ob niag niam tij kwv ces nkawd yeej nyob nkawd li. Tus kwv nws yeej pw nws txaj, niam tij nws yeej nyob nws thiab. Ua hmo noj tag nyias yeej mus pw nyias txaj lawm, yeej xav tias niam tij ces niam tij tiag tiag xwb, tus kwv los tus kwv tiag tiag ces niam tij los yeej tsis thab kwv, kwv los yeej tsis thab niam tij li thiab. Tib lub caij nyoog thaum ntawd ces cov neeg, cov poj niam nruab zog lawv pauv pauv daj pauv zog ua liaj ua teb, ces txawm cia li muab siab tham tias yog zoo li no mas ib tsam ho yog tim koj tus niag txiv ne, tsis yog tim koj. Peb cov poj niam ces yog coj khaub ncaws li koj txhua lub hli tsis nrug ces yeej yuav tsum uas muaj me nyuam xwb na. Ib tsam koj tus niag txiv uas tsis thooj tsis teb thiab tsis xwm chaw ne, ua li neb pw ua ke koj puas xuas tej, koj puas tau saib no ces txawm tias xyov nej tej txiv zoo li cas, kuv tus mas ib lub noob loj loj ib lub noob me me xwb, ib lub mas luaj taub teg ntes tes xoo, ib lub mas kuj ho loj loj. Yog li mas ntshe tim koj tus txiv lawm lauj, yog li os. Peb cov txiv sim luaj ib yam nkaus xwb lauj. Txawm muab sib tham sib piv li no, nws xav xav nws thiaj li tias, txhia li cas lawm, nej twb los ua neej ntev li no ces kav liam puas chawj lam ua cav lwj sib ib, nyob nyob leej twg ho muaj tub muaj ntxhais li cas los ho mus yuav coj los nrog rau nej nyob xwb los mas. Tsam no koj yuav nrauj los ua neej laus tag yuav tsis tau ib tug zoo li yus tus niag txiv, koj ho yuav tsis nrauj los lam nyob li no xwb. Muab tham tham li no ces ntshe tus niam tij no txawm ua fav siab no txawm xav tias yus twb yog ib tug poj niam li teb li chaw thiab, es xav sim tias saib yus puas muaj me nyuam no. Ces lub caij thaum ntawd ces tus poj niam no txawm uas hais rau tus txiv tias, koj txiv, es koj txawm yuav tsis nrhiav tshuaj rau wb li tiag tiag li lawm los es wb txawm yuav los mus ua ib lub neej tsis muaj tub muaj ntxhais li ntag. Tus txiv txawm tias, yog kuv nrhiav kawg tswv yim lawm, tshuaj los nrhiav tag npaum, neeb los fiv npaum tsis muaj lawm ces ntshe yeej yog tim koj tsis muaj me nyuam lawm xwb. Tus poj niam txawm tias, es ib tsam tsis yog tim kuv ne, tim koj xwb ne. Sis luag tej txiv neej sis tsis zoo li koj lawm, luag tej txiv neej sis nws lub zog nruab nrog hauv sis tsis zoo ib yam li koj. Es ho zoo li cas? Tus poj niam txawm thiaj qhia kiag tias, koj ob lub noob twb tsis zoo li luag tej noob. Tus txiv twb npau taws kiag tias, yog li no koj twb mus xuas luag tej lawm los ua cas? Kuv tsis xuas tab sis mas no tej poj niam nruab zog peb sawv daws sib tham ces lawv tej txiv sis noob luaj ib yam nkaus xwb no lauj. Txawm sib teg npau taws vog, txiv txawm muab tso tseg thiab. Nyob rau thaum ntawd mas ntshe tus tij laug nws yeej xoom xais nws lawm thiab no. Ces txawm cia li kav liam ces thiaj li nyob los ntxiv los rau tom qab no ces uas txawm muaj ib tug yog lawv kwv lawm, hu ua niag uas Txhiaj Zeb no. Txhiaj Zeb mas nws yeej uas yuav poj niam puag tom qab li peb plaub lub xyoos tab sis nkawd muaj me nyuam zoo zoo ces nkawd twb muaj yog peb tug me nyuam lawm. Nws tus niag poj niam los ua li hais thaum hluas nws hawj hawj thiab deev muaj me nyuam thiab ces niam tais yawm txiv ces mam li mus yuav los xwb. Ces nws poj niam tsis tshua zoo nkauj ces nws pom tus niam tij uas no ces nws kuj ho nyiam lauj, tab sis mas tus uas Txhiaj Zeb no mas nws yog cov niag tub nruab zog cov niag kwv nruab zog lawm xwb, nws tsis yog tus txheeb txheeb ntawm taw thiab. Ces yog li no ces txawm muaj ib hnub, hnub niag ntawd ces niag niam tij no txawm tuaj mus ntxhua khaub ncaws, uas ntxhua khaub ncaws nram hav dej, Txhiaj Zeb los kuj tuaj thiab. Txhiaj Zeb txawm tuaj ces uas tuaj yog yaug ces txawm tias, Ub, niam tij, tej tug niag plaub hlau ntuj ntoo no zoo li koj ua cas nej ho yuav tsis muaj tau me nyuam lauj? Ab, xyov li as, ntshe yus yeej tsis coj me nyuam los los ua cas thiab. Ces kuv mas hnov niam thiab txiv lawv tias tej zaum koj tus niag txiv yuav tsis muaj raws li hnov, ho peb cov no sis hnov tsw xwb ces muaj li lawm ntag lauj. Txawm hais niag dag ntsoov li no ces niag niam tij txawm tias, Puas yog mas? Es nej ho zoo li cas zoo li cas? Muab hais kiag ces tsis muaj leej twg ces txawm muab sib nug me ntsis. Tiag tiag ces ntshe niag niam tij yeej uas xav thab, ces ob niag txawm sib tham qhov me ntsis ces txij li ntawd los tom qab no no ob tug txawm cia li uas sib muaj siab lauj. Muaj siab ces ob tug txawm cia li ua nkauj ua nraug ua niam txiv ua ntu zus los li lawm. Los tau kiag ib lub hlis rau tom qab ces ua rau tus niam tij no lub cev txawm tsis ntas lawm tiag no lauj. Txawm cia li ua dhuav zaub dhuav mov ces ua li tej laus hais qhov qaug qav lawm ntag. Ces thaum no ces tus tij laug no yeej tsis paub tias yog li cas tab sis tus tij laug xav tias tus poj niam tsis xis nyob xwb ces cav nrhiav nrhiav tshuaj rau tus poj niam noj thiab. Tau muaj xya yim hnub ntxiv ces tus me nyuam hauv uas lub cev hauv txawm muaj zog txaus na lossis muaj sia lawm ces nws txawm cia li tsis dhuav rov qab muaj zog rov qab los ua noj ua haus lawm thiab. Txawm twb nyob dhau qhov ntawd los ntxiv rau tom qab no li ib lub hlis kiag, hnub lub plab txawm cia li loj zuj zus tuaj lauj, ces ua cas nws lub cev txawm cia li tsis ntas ntxiv lawm thiab. Yeej xav hais tias ntshe yog muaj me nyuam lawm no lauj. Lub caij nyoog ntawd no mas uas Neej Zeb, Txhiaj Zeb nkawd yeej tseem uas nyiag ntshis txoj niag kev tuaj mus sib ntsib tuaj mus sib cuag. Yeej tsis paub na, peb cov txiv neej tsis paub tab sis mas uas raws li qhov xwm txheej no tej niag teeb meem no cov poj niam tham na, nws thiaj li tau mus tham tias ab yog ua cas txiv neej ho tsis thooj txiv neej, zoo li tej niag kua zaub ua cas muaj tej tug daws daws, muaj tej tug ho tsuag tsuag yog no rau cov niag poj niam ces txawm tias ab peb tsis paub as, yog peb tus txiv peb paub peb tus txiv xwb es yog ua li cas. Ces nws txawm ho muab tham qhov me ntsis qhia ces lawv kuj tsis paub hais tias ntshe nws uas noj sab nraud lawm thiab. Ces lawv hais tias tsis paub as no los nws yeej qhia kiag rau tias ub muaj tej tug sis nws yeej daws daws tiag lauj, muaj tej tug sis tsuag tsuag txawm nws uas tso nws tej kab muaj me nyuam rau yus lub cev los tsis muaj ceem npaum cas, ho muaj tej tug sis nws tso nws tej kab me nyuam rau yus lub cev mas ua rau yus ib ce mas uas sib caum yaum pes dos ko taw sib qhaib zom zaws xwb, ib co mas yeej daws daws muaj muaj kuab. Txawm twb muab tham li no rau neeg nruab zog. Sawv daws txawm xav tias tej zaum muaj li uas ib txhia mas tej zaum uas thaum hluas nkauj tej los nws yeej ntsib ntsib ces nws yeej paub ib txhia ces loj hlob los ces pom yus tus txiv xwb ces lawv tsis paub. Txawm cia li uas tsum li ntawd ces twb dhau qhov ntawd ces plab loj zuj zus tiag lauj. Nws mam li txhawj ces nws mam li uas xav tias tsam no ces yuav xiam lav tiag tiag ces thiaj li txawm tham qhia rau Txhiaj Zeb tias ub, hais li uas sawv daws hais tiag, tej zaum kuv tus txiv tsis muaj me nyuam lawm, kuv tus txiv tsis muaj me nyuam, kuv nrog koj pw pw los li no sis kuv lub cev xeeb tub los tam sim no es yuav ua li cas lauj? Kuv tsis paub thiab, twb nyob nyob los tau peb plaub lub hlis no lawm kuv lub cev yeej tsis ntas tsis ua poj niam li lawm. Tsam no yog kuv tus txiv paub es xyov yuav ua li cas lauj no. Ob tug txawm sib sab laj sib sab laj ces uas ua li hais Txhiaj Zeb los ntshai tsam teb chaws sawv daws hais thiab. Ces nws txawm rau tswv yim tias koj cia li muab koj tus txiv tua ces koj dim xwb los mas. Yog koj tus txiv tuag ces koj yuav koj tus kwv xwb. Tej zaum koj tus kwv yuav tsis zoo yam li koj tus txiv lauj. Koj tus kwv mas yuav zoo li teb li chaw no, ho koj tus txiv tsis muaj noob ib sab noob me me xwb ne. Ces nws xav xav ces nws txawm tias ua li ntawd no ces dhau qhov ntawd los los nws tsis muaj cuab kav tua tau nws tus txiv li thiab. Txawm twb dhau qhov ntawd los ces ob tug sab laj ces txawm tias uas li cas los li, yog koj tsis muaj peev xwm tua ces nim no koj kav tsij liam kiag hais tias yog koj tus kwv nrog koj pw xwb los mas koj tsis txhob hais rau kuv na, koj hais rau kuv ces tua neeg lawm, tsis yog kuv thab koj lawm, yog koj thab kuv thiab. Kuv muaj poj niam me nyuam lawm mas kuv yuav tsis tau koj, tab sis kev nkauj nraug niam txiv no kuv yeej faib tau me nyuam rau koj kawg. Yog koj tseem qhia thiab mas yeej tsis tau li no. Ces muab hais los lub hauv paus ces yeej yog tus niam tij no xub thab tus kwv es seb tus kwv no nws kab me nyuam ho zoo li cas thiab no na. Ces ub, tsam no ces uas nws ho yuav muab tom tus kwv ntawd los tus kwv yeej cog lus tias koj qhia hnub twg ces koj kawm tuag thiab xwb. Ua ua ces tsam no tus txiv paub tias tus poj niam no muaj me nyuam thiab lauj. Ces tus txiv thiaj hais rau tus poj niam tias, cas ntu no koj txawv txawv plab loj loj lawm. Ces nws txawm tias, ha tsis muaj me nyuam lawm los mas. Ua cas ib sim neej no wb twb sib yuav los tau cuaj lub xyoos no twb tsis muaj me nyuam, ua cas koj hais tias muaj me nyuam? Koj twb kom kuv mus nrhiav nrhiav tshuaj ne, kuv mus nrhiav nrhiav tshuaj, kuv mus kom ib tug niam tais pog nraug muab ib qho tshuaj los kuv noj noj ces zoo li kuv lub cev ho muaj zog txaus lawm. Koj nrog kuv pw ces muaj. Txawm tias txhob dag dag li ntawd no, tej zaum yog tsis muaj koj tsuas lam hais xwb, tsis yog kuv li. Koj mus nkawg sab nraud los xwb. Ob tug txawm muaj muaj teeb meem lauj, muaj teeb meem ces txawm cia li sib ceg sib ceg ua ntu zus los ntag. Tus txiv los liam tas zog tias kom cia li qhia xwb, tus poj niam los tsis qhia thiab. Ua ua los txog rau qhov kawg ces tus txiv yeej npam muab tus poj niam no tua xwb ntag, yog tsis qhia ces muab tua pov tseg tsis khuv xim li. Muaj neej muaj tsa kom khwb kho thiab, tsam no mus hais rau neej rau tsav xwb. Poj niam ho ntshai ces tus poj niam txawm cia li tias, ab yog, Ua nws yog leej twg thiab na, has tsis koj tus niag kwv Rwg xwb. Koj mus ub mus no es wb ob niag kwv thiab niam tij wb nyob wb ces nws has tsis nce txaj nrog kuv pw xwb lawm as. Me nyuam los has tsis koj tus kwv tu, koj yeej tsis muaj tus me nyuam kuv nrog koj tus kwv pw, tus me nyuam no yog koj tus kwv tu xwb no na. Ces tus tij laug thiaj txawm hais kiag tias dag los tiag na, tiag tiag lauj, kuv yuav ua cas dag koj na, nej zoo li kuv leej twg nws yuav thab na, tsuas yog koj tus kwv thiab koj xwb thiaj thab xwb. Ces uas tij laug npau taws thaum no na, kaj ntug tag kis tus niag kwv tseem mus nyob rau uas nram teb lawm. Lawv qab mus txog rau nram teb ces chim chim ces thiaj li mus nug tus kwv hais tias kwv ntxawm, tshuav wb ob tug kwv tij no lawm xwb, thaum koj tseem me me yau kuv niam ib sab ua niam ua txiv ib sab ua tij laug, yuav koj niam tij los wb los hlub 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 tu tu koj los tias nraug ntsuag li no, kuv xav nug koj seb ua li koj puas muaj siab rau niam tij, koj puas tau nrog niam tij pw? Niag kwv Rwg txawm tias ab tij laug, kuv niam tau na, es leej twg ho hais li ntawd rau koj? Ntuj no niam tij tsis tab seeb lawm, niam tij nws muaj me nyuam lawm. Kuv yeej paub hais tias tej zaum kuv tsis muaj me nyuam tab sis ua li cas niam tij ho cia li muaj me nyuam no, ntshe yuav yog leej twg nrog niam tij pw. Kuv nug koj niam tij tag siab tag ntsws niam tij tias yog koj nrog niam tij pw no na, koj cia li qhia los rau kuv. Tus kwv Rwg txawm tias ab tij laug, kuv saib niam tij neb tas li kuv niam kuv txiv xwb es kuv nim muaj pluaj siab na. Txawm yog koj yuav mus yos hav zoov hav tsuag, koj yuav mus qav mus num mus pw, mus neej mus tsav mus tsheej los ob peb hmo los niam tij wb yeej nyob wb. Kuv yeej pw, kuv muaj tej hmo ces kuv yeej tsis pw hauv tsev, kuv mus nrog kwv tij sab nraud pw lawm xwb. Ho tej no mas kuv tsis tau tiag tiag na, kuv saib niam tij tas li yog kuv niam xwb mas kuv yeej tsis muaj pluaj siab li no. Mas ntshe niam tij yuav lam hais xwb. Yog tsis ntseeg no los cia mus tsev tso kuv mam li mus nrog niam tij tham seb niam tij ho pom thaum twg los sis yog lub sij hawm twg. Kuv ua koj kwv sim tij laug lawm, tsa tau tes rau lub ntuj dav av kawm tau av ho kuv yeej txom txom nyem, tsis muaj niam muaj txiv, muaj neb ua niam ua txiv xwb. Kuv tsis tau tiag tiag. Ua kua muag si pes laws rau tus tij laug ces tus laug chim chim muab cem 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 tag. Ces yeej ib ntsis txawm cia li los tsev na, los tsev sib tham. Ces ib chim tus kwv los txog ces uas lawv peb leeg lawv sib tham lawv xwb, yeej tsis hais rau zej zog sawv daws paub li. Ces txawm cia li muab los mus tham ces tus kwv thiaj tias niam tij, ua cas tij laug ho tuaj hais li ntawd rau kuv, es ua li no kuv nrog koj pw thaum twg thaum twg? Ces tus niam tij cia li ntxeev kiag ntxo, cia li ntxo tias zaum no zaum no zaum no zaum no koj tus tij laug mus ua tshoob qhov no, koj tus tij laug mus tshuab qeej pog tuaj qhov no pom tuaj qhov no koj cia li los nrog kuv pw ne. Ub niam tij lauj, ntshe yog uas leej twg xwb kuv mas kuv tsis tau sawv los nrog koj pw na. Kuv laus li no kuv tsis tau tham hluas nkauj tsis tau nrog poj niam pw xyov zoo li cas. Koj los kuv saib tas li yog kuv niam kiag lawm kuv yeej tsis muaj pluaj siab li ntawd txawm. Tej laug yuav mus cuaj hnub kaum hmo mus los tsheej hli los kuv yeej tsis muaj pluaj siab yuav xav txog tej no rau koj li na. Mas kuv tsis tau tiag tiag, ntuj nyob saud av nyob hauv kuv yeej tsis tau, yog kuv tau ua los kom ntuj tua kuv, kuv tsis tau ua, kuv yeej tsis ris txoj kev txhaum no kiag. Txawm sib li sib li ces niag niam tij npau taws mas taw tes nkis rau tias koj ces txawm koj xwb los pob, tus ntawd tseem tsis yog koj es ua cas thiab? Koj tij laug tsim nyob ces koj tab meeg sawv tom txaj los nrog kuv pw ne, ua cas hnub no koj tseem tsis lees tej teeb meem no thiab, koj ces koj xwb. Ces sib hais sib hais ces tus tij laug npau npau taws lub kaj ntug tag kis ces tus kwv cuab tib ntxo mus rau nram teb tsis noj tshais li. Ces niag tij laug noj tshais tag chim dhau huab lawm. Nug kiag tus poj niam ib lwm ntxiv los tus poj niam yeej liam to ntseem tias yog tus kwv xwb. Ces tom tsis mus tom tus uas tsim teeb meem rau yus ho ntshe nws zoo siab qhov uas niaj hmo tuaj nrog nws pw cov kua muaj muaj kuab li no ntshe uas nws tseem yuav khuv xim tseem yuav nrog tus niag neej zeb, tus niag txiaj zeb no pw ntxiv thiab los ua cas nws tsis tom tus tod ho yuav mus tom yus tus kwv hauv tsev no. Ces hais hais ces tus tij laug npau taws ces nkaum hlo rab niag phom thiab txib rab riam ces thiaj li tuaj rau nram teb. Tuaj txog rau nram teb ces thiaj li txawm rov qab tuaj nug kiag tus kwv dua los tus kwv yeej tsis lees li thiab. Ces thiaj li txawm muab uas tus kwv ntaus no, tij laug ntaus kwv ces ua li hais yeej tsis muaj pluaj siab yuav los mus tawm tsam tij laug ces cia li cuab rau tij laug ntaus. Ntaus ntaus los nws yeej pes txhos caug kiag hais tias tij laug, kuv tsis tau nrog niam pw ti tiag tiag, ntuj nyob saum av nyob hauv txawm koj muab kuv ntaus tuag los kuv yeej tsis lees rau qhov kuv tsis tau pw. Wb twb tsis tshuav leej twg lawm ne, tshuav koj thiab kuv xwb, koj tau niam tij los yeej cuag kuv tau, kuv yeej xav tias niam tij yog kuv niam, kuv yeej tsis muaj pluaj siab li no tiag tiag, kuv tseem cia siab tias ib hnub twg neb yuav pab nta tshoob nta kos yuav ib tug rau kuv no. Ua cas koj yuav muab kuv saib qaij npaum li koj, koj ua tib zoo saib lawm, tsam me pliag yog niam tij mus noj sab nraud mus deev sab nraud lawm. Wb nyob los ua li hais noj tshais tag nyias mus nyias liaj nyias teb lawm xwb. Tej zaum noj hmo tag kuv ho mus pw zej pw zos lawm. Niam tij pw niam tij hauv tsev ib leeg, tej zaum kuv los pw los nyias yeej pw nyias ntsiag twb to kuv yeej tsis paub, tab sis mas tej zaum ib tsam niam tij ho muaj pluaj siab rau sab nraud lawm, koj yuav tsum xyuas qhov tseeb lawm. Tus tij laug tias koj ces txawm koj xwb ces muab ntaus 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 hnyav lauj. Tus kwv pem ko av kawg ntshe nws yeej paub tias ntshe yuav tuag. Tij laug lauj, hais li no na, yog leej twg nrog koj poj pw los koj ntaus los yeej tsis txhaum na, tab sis kuv tsis yog tus txhaum koj ho ntaus kuv lawm. Es koj yuav ntaus kom tuag los kav tsij muab kuv tua kiag rau qhov no kuv laj tiv txoj kev mob no dhau los ces thov lauj. Ntaus ntaus ces lub sij hawm thaum ntawd mas lawv ua teb rau puag sab tid ces pheej hnov qw hnov qw tim no ob tug no txawm sib ceg tim no. Thaum txiv neej mob siab tuag lawm qw lub suab kawg nkaus kawg nkaus ces ua cas qw tag npaum no lauj. Ob niag niam txiv txawm hais rau cov me nyuam tias, nej ua teb wb sim mus lawm tid soj, ua cas nkawd ob niag kwv tij tid tuaj mus sib ceg muaj ceem npaum li ntawd, yog nkawd ua tus qav dab tsi ib tsam no li lauj. Mam li hla tid los ces tshuav ib lub hav zoov txaus ib daim teb, qhov ntawd mas yog lawv thaj niag qub teb ces tsis zoo luaj ces lawv ua tsis luaj. Hla thaj niag qub ntev no mam li los txog rau nkawd thaj teb tim no. Ces los txog ces tus tij laug twg muab tus kwv ntaus ntaus ces tus kwv sab sab ntshav ncauj ntshav ntswg ntshav ntsej tawm tag ces tus kwv pw teb tug ua li ua luav rau av xwb. Ces niam ntxawm txiv ntxawm nruab zog no thiaj li los mus cem cem tias yog ua li cas ces thiaj tias, niag kwv ntawd tsis tsim txiaj. Nws deev kuv tus poj niam, deev kuv poj niam muaj me nyuam tag li no, kuv nug li cas los tsis lees, tsis yog nyuam qhuav nug no lawm, kuv twb tuaj nag hmo tuaj nug, nug tag los nws tsis lees, coj mus pem tsev nrog poj niam thiab peb sib tham, nug tag poj niam hais ntxeev ntxo npaum li ub li no npaum, hais tias kuv mus qhov no qhov no yeej tab meeg los nrog nws pw tsheej hmo, kuv hais tas los tsis lees, tag kis no tseem nyiag kev tuaj nram teb no kuv thiaj li lawv qab tuaj mus muab nws ntaus li no ntag. Niag niam ntxawm txiv ntxawm txawm rov qab los mus nug kiag tus tub Rwg no tias, tub Rwg, koj puas tau nrog koj niam pw tiag tiag? Tsis tau los niam ntxawm los txiv ntxawm los kuv tsis tau na, kuv yeej tsis tau ces kuv tsis lees, kuv twb tsis tau kom kuv lees ua dab tsi. Tej zaum niam tij mus txob niam tij sab nraud xwb, niam tij lam muab liam muab loj rau kuv xwb mas kuv tsis tau. Txawm tij laug muab kuv ntaus tuag los lub txim no kuv yeej yuav zam tsis dhau rau leej twg li na. Txawm hais tias kuv tuag lawm los kuv yeej yuav los mus taug kom tau qhov tseeb, kuv tsis tuag los kuv yeej tsis lees li ntag, yog kuv tau ces kuv lees, kuv tsis tau ces kuv tsis lees xwb. Quaj quaj thov qhov ncauj si lawm uas thiab. Niam ntxawm txiv ntxawm txawm los ces cheem cheem ces thiaj tias ua cas koj yuav muab ua koj tau ntaus npab ntaus tes koj cia li mloog koj niam lus, ua li koj hlub koj tus kwv dua los koj hlub koj poj niam dua? Yog nws txhob nrog kuv tus poj niam pw, yog mus thab lwm leej lwm tus ces kuv pab kuv tus kwv tiag, tab sis tsam no na, twb yog kuv kiag na, nws nrog kuv poj niam pw muaj me nyuam li no ces npaum li nws twb tsis saib kuv, kuv ua cas saib nws thiab no. Txawm sib hais sib hais ces nkawd los muab cheem cheem ces tsis pub ntaus lawm. Ces nws mus npau taws ces nws txawm tias yog txij hnub no mus ces tsis yuav tus kwv no li lawm ntag. Tus poj niam los xyov puas yuav yuav li lawm thiab. Niam ntxawm txiv ntxawm txawm tias tsis yog lawm, koj kav tsij, yeej meem soj yeej meem yuav, tsis tej tsis yog koj tus kwv no. Yog tias yuav yog koj tus kwv ces haj tsis muaj peb xyoos nram ntej los lawm, ua cas tsam no mam li ho muaj li no? Koj tias yog, tej zaum yeej yuav tsis yog, tab sis koj xyuas kom tau qhov tseeb na, koj xyuas tsis tau qhov tseeb koj muab koj tus kwv ntaus npaum li no, niam txiv yug koob yug tsawg lawm, niam ob tug kwv tij xwb lauj. Nyuam qhuav nyob nyob loj hlob tiav nraug li no yuav poj niam rau ib ob xyoos no xwb ces twb muaj chaw khaub zig chaw vam khoj, muaj plaub muaj ntug los muaj chaw sab laj lawm los koj tseem muab koj tus kwv no ntaus tuag lawm, hnub koj yuav mus khaub zig rau leej twg? Teb chaws sawv daws yeej hais tias koj yog tus neeg ntaus tus kwv tuag no thiab lauj. Txawm hais li no los thaum nws chim lawm ces nws yeej tsis mloog tej no li na. Txawm twb dhau qhov ntawd ces cem cem ces tus niam ntxawm txiv ntxawm no txawm hais tias, yog koj tsis yuav ces cia wb coj mus tu seb puas zoo. Tus kwv thiaj li tias, niam ntxawm txiv ntxawm los tsis tas ne, yuav coj kuv mus tu kuv yeej yuav kawg tuag xwb, nyob los tsis zoo dab tsi, kuv yeej tsis muaj chaw nyob lawm. Niam tij tij laug nkawd tsis yuav kuv lawm ces cia kuv nyob kuv ntawm tsev teb no, kuv tuag hnub twg tseev hnub ntawd. Nkawd tsis tseev li ces nkawd txawm thiaj li tias yog li no koj yuav mus tsis tau ces koj nyob ntawm tsev no, peb mus tim ib ntsis los ces peb los mus tsev. Ces tus tij laug txawm cia li khiav tuaj ua ntej lawm ces ib me ntsis tus niam ntxawm txiv ntxawm no txawm coj tus niag kwv no los rau tim tsev ces thiaj li hu kev txwj laus neeg tuaj. Hnub no tus tij laug muab tus kwv Rwg no ntaus muaj ceem dhau lawm, sawv daws muab saib li no. muab nug tus kwv tag ces tus kwv yeej piav tias niam tij liam tus kwv deev niam tij tias niam tij thiaj li muaj me nyuam li no, tus kwv tsis tau tij laug cia li tuaj muab ntaus li no lawm xwb. Lawv thiaj li txawm rov qab muab cov uas ncauj lug no coj los mus hais dua ib tom ntxiv thiab. Lawv los mus hais ib lwm ntxiv los tus tij laug ces cia li mloog niam tij lus. Niam tij yeej hais tias yog tus kwv li xwb xwb li ntag, tsis yog tus kwv es yog leej twg. Yuav kom hais tias ntsia ntsoov es tawm teeb tsum hais tias yog nws kuj tsis yog, tab sis pw hmo ntuj ces yeej sawv tsees los nrog pw pw ces nws txawm xav hais tias, ab, twb tsis lawm leej twg, yus los niag tsis muaj me nyuam thiab ces kav liam nws ua nws tej zaum nws ntshaw ntshaw ces kuv cia li kav liam nws ib zaug ob zaug ces cia li ua li no los lawm xwb. Lawv tias yog li ces yeej yuav tsum yog tim koj thiab ces ab, yus niag poj niam zog tab tab nws ua li no yus ua cas tawm tsam yeej na, yus tsis pub qhia, nws tsis pub qhia qhia ntau los tsam tuag thiab ces yus tsis cheem txoj sia xwb las a. Lawv tig rov los mus nug uas tus tub Rwg no los Rwg tsis lees li, Rwg tias tsis muaj li ntawd na. Yeej tsis paub tej niag teeb meem no ntshe nws ho kom leej twg tuaj nrog nyob nrog pw xwb, kuv tsis tau los nrog niam tij nkawd pw. Niam tij nkawd lub taw txaj kuv yeej tsis tau hla tiag tiag li na. Txawm sib hais sib hais ces npaj no ces tus tij laug thiab tus niam tij txiav txim siab tsis yuav tus kwv no seb leej twg yuav ces coj mus tu. Ces tus tij laug los yeej hais tias kav liam puas chawj, yog zoo li no lawm ces tsum tus poj niam los nws nyob nws rau ntawd yug tus me nyuam seb yuav thooj yuav yoog leej twg. Tus kwv tias txij hnub no mus tsis pub los nyob hauv tsev, tsis pub los noj los haus lawm. Ces cem li no ces tus kwv tus tu siab ces tus kwv txawm quaj quaj ces tus kwv txawm hais rau tus tij laug tias tij laug, es niam thiab txiv yug koob yug tsawg, kuv muab koj saib tas niam tas txiv xwb, hnub no yog koj tsis yuav kuv ces cia kuv tuag mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob. Es yog kuv tuag lawm ces kuv yuav tsis tso tseg cov teeb meem no na, leej twg yog tus txhaum leej twg yog tus ua no ces kuv yuav tsis tso nws tseg kiag. Txawm kuv yuav nyob los tsis zoo dab tsi lawm. Tus tij laug tias zoo li koj ces tuag los kav liam koj, kuv yeej tsis khuv xim txog, tuag los koj tuag koj li ntag. Cov neeg cheem zom zaws hais tias tej lus no tsis zoo hais los tus tij laug yeej hais tias deev kuv poj niam muaj me nyuam li no tseem tsis zoo hais li cas. Txoj kev mob siab ces yog luag deev yus poj niam nyob nruab txaj, nyiag yus qoob nruab txhab xwb los pob. Es twb deev koj poj niam no muaj me nyuam tag li no nej tseem hais li no thiab, txawm yog nws tus kwv los tsis tsim txiaj no kuv tsis khuv xim tsis hlub. Ces tus txiv ntxawm thiaj li muab tham tham ces tsis tau dab tsi ces txawm cia li tsum kwv tij sawv daws cia li tias kav liam. Nkawd txawm cia li coj niag tub no coj mus tu tau ob hnub ntxiv ces ntshe nws chim chim ces nws nkag rau pem uas hav ntug zos lob taw tshuaj kuab taw hnyuv coj los mus noj. Muab coj los noj ces twb huam huam lawm lauj, ces lawv mam li qw zej qw zos sawv daws tuaj sib pab txhaum. Thaum tuaj txog ces thiaj li muab nug ces nws tias, Kuv nyob los tsis zoo dab tsi lawm. Kuv tsis tau deev niam tij na, tab sis niam tij liam li no kuv txawm nyob los tsis zoo dab tsi lawm. Txawm hais tias kuv qhov muag qi los kuv yeej tsis lees hais tias kuv tau deev niam tij, kuv nyob los tsis zoo dab tsi lawm. Cia kuv tuag kuv mam li mus tshawb fawb nrhiav qhov tseeb seb leej twg yog tus txhaum. Kuv yeej tsis zam txim rau nej sawv daws kiag, tus twg tau rau kuv mas kuv yuav tsis zam rau tus ntawd. Lawv txawm muab tshuaj rau los nws tsis kam haus li ntag, nej muab los kuv tsis haus, kuv yeej yuav tuag los kuv niam kuv txiv qab xwb no. Ces ib tug txiv neej yawg los pom nti tuaj mus ces yeej uas tsis muaj leej twg txhaum tau, tsis kam noj ces koj yeej nyom tsis tau lub qhov ncauj. Ua thaum nws lub zog tag ces lawv mam li muab laib tshuaj rau ces thaum ntawd tshuaj twb heev dhau lawm, txhaum tsis tau ces tus kwv no txawm cia li uas tuag lawm. Tus kwv no cia li tuag ces thiaj li muab coj mus tha rau tim tus txiv ntxawm kiag uas nkawd ib txwm nyob ntawd, ho tus txiv ntxawm pab cawm nkawd mas yog txiv ntxawm nruab zog xwb. Coj mus tha rau tim tus txiv ntxawm ib txwm nyob tid ces tus txiv ntxawm txawm cem tus tij laug tias, Koj tsis xyuam qhov tseeb, kwv tij tsawg tsawg es tus tus loj li no es koj tseem ua nws tuag li no lawm. Txog txij nws muab nws txoj sia coj los tauj tam, nws tsis kam lees qhov uas nws tau deev koj poj niam li no tej zaum nws tsis tau tiag na. Tus deev koj poj niam no tej zaum nws yog nws ib tug, koj cia li ntseeg koj poj niam lawm xwb. Kuv ua tib zoo nug koj poj niam no tej zaum nws yeej yuav qhia xwb xwb li. Ces thaum ntawd ces nws mam li tig rau xav tias, Ab, ua cas ib sij huam yus yuav muab yus tus kwv ntaus ntaus thiab tsis zam txim rau yus tus kwv cia li tuag lawm. Nws txawm cia li xoom xaim nws tus poj niam no lauj. Ces nyob los mus ib zaug rau rau tom qab lub sij hawm thaum ntawd no mas tus kwv no nyuam qhuav tuag tau muaj peb plaub hmo xwb no lauj. Lawv muab coj mus faus li no. Nyob rau muaj ib hmo ntawd ces ua li uas hais na yeej tsis yog tha rau nkawd lub tsev ces lub tsev tsis txias na. Nkawd nyob nkawd ces ua cas nws txawm mus pw, ob leeg tub mus pw zoj ces tus poj niam lub plab npau npau nws yeej hnov thiab no. Koj txiv, cas kuv muaj mob plab, kuv mus tawm rooj. taw rooj ua cas mus ntev ntev, tus txiv txawm npau taws tias, Ua cas tsis los? Nyob hauv txaj hauv ke tias, Koj mus dab tsi ntev tag npaum li no, taw rooj tsis ntev npaum li no pob? Twb hu ob peb suab li no los tsis hnov teb li thiab. Sawv tsees ces thaum ntawd tsis muaj teeb nyem teeb npiv li thiab los ua sawv tsees ces txawm muab dub tuaj mus txog rau nram uas qab tsib taug, txawm muaj ib tsob nyuag uas txiv cuab thoj ces nkawd cog tsob nyuag txiv uas mus cawm rau ces ntxhov ntxhov tas zog rau saud thiab. Ces uas thiaj li lawv qab tuaj mus xam xam nrhiav nrhiav ces mus txog rau nrad ces thiaj li txawm mus pom rau nrad ua cas thaum no mus txog vij voog ces txoj niag txiv mus cawm hmab lauj zog nws poj niam nyob thiab pob nws xob pus rau ntawd, thiaj li tias, Koj tuaj nyob poj niam no yog koj tseem mus thab leej twg thiab no? Ab, kuv tuaj tawm rooj es muaj npua los nim no noj es maum npua khiav xwb los mas. Txawm tias, Koj tsis txhob da daj, maum npua nim yog khiav li ntawd na, yeej yuav tsum yog neeg lawm xwb ntag, koj tuaj thab leej twg no qhia los ces qhia lawm. Muab hais lo lus qias neeg lawm mas thaum ntawd ces nws tsij loo tes rau poj niam ob ceg ntag rau lawm. Ces nws yeej ua zoo li uas yus tau nrog poj niam pw tej niag chaw ntawd yeej ntub ntsuav ntag. Koj yuav tsum nrog leej twg pw lawm xwb, koj qhia ces qhia ntag lauj. Tus poj niam los tawv kuj tawv koj kiag thiab yeej tsis kam qhia li ntag ces nkawd txawm sib ceg sib ceg ces tsam no ces tus txiv muab tus poj niam cab mus rau tim tus txiv ntxawm. Cab mus rau tid tias txhom tau tub sab lawm, tab sis mas txhom tau tus niam xwb, txhom tsis tau tus hluas nraug. Txawm sib hais sib hais zaum no ces uas kwv tij sawv daws ho muab txiav tias koj ho muab tsis tau ntawm npab li tej laus ib txwm hais ces kav liam ub, yeej txhom tau ib hnub twg xwb xwb li ntag na. Nim no tus me nyuam no sawv daws yeej ntseeg tau tias koj tus kwv txog txij nws muab tshuaj no tuag li no lawm mas yeej yuav tsum tsis yog nws nreev koj tus poj niam no mas nws rheev lwm tus sab nraud li lawm xwb ntag lauj. Koj yuav tsum ceev faj na, cov neeg ua li no tua tau neeg os. Txawm hais li no rau ces tus poj niam txawm chim chim tias poj niam yeej tsis tau ua muaj, yog npua los mus noj quav xwb no ces tseem hais ces tseem tias kom nws muab ib qhub qaib coj los hu tus poj niam plig tib si. Txhom tsis tau ces txoj cai swb thiab los pob ces txawm poob ib khub qaib los mus hu poj niam plig thiab. Ces tsam no ces tus niag tij laug ces chim chim los txij li ntawd los ces nkawd niag ntawd yeej tsis sib ntsib tsis sib thab li lawm thiab ntag no lauj. Koj nyob koj ho kuv nyob kuv yeej nyob cuag li uas tsis muaj dab tsi tshwm sim lawm. Nyob dhau qhov ntawd los rau tom qab no tau li ib lub hlis ntau me me, nyob rau thaum ntawd txawm los mus txog rau lub niag caij ntuj los los nag uas nplua nplua, nws plab niag me nyuam los yeej loj loj yeej pom pom heev lawm thiab no. Nkawd ob niag niam txiv ces txawm mus rau puag nram teb mas txheej thaum ntawd no ces tsis zoo li txheej tam sim no koj thiaj li tej teb kev tsheb yuav txog ntua, koj ua ib chim qoob no muab tsheb mus thauj tag nrho tag nrho los tsev. Tsis muaj tsheb ces koj ua teb txog twg ua txhab rog ntawd yuav noj tus twg ces mus ev mus ev xwb. Nkawd ob niag niam txiv txawm tuaj mus rau nram teb ces tus poj niam ev cov niag uas pob kws ho tus txiv ces txawm ev cov niag nplej ua txhab rau nram teb ces ua txhab nkauj npua xwb na coob coob tas zog ces muab cov niag pob kws ces nws tsis ev cov niag nrog txha ces nws muab pob kws rha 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 ces mam li ev cov nyuag ntsiav los thiab xwb no. Ces nkawd los los lauj, nkawd los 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 txog rau puag pem no ces nqis lias kab no rau hauv ces hla sab tid ces txawm tav los rau puag tom zos. Ces tus niag txiv txawm los ua ntej rau nram no ces tus poj niam ib plab me nyuam thiab thaum ntawd tsis tshua muaj khau ces yeej xa ko taw Hmoob xwb ne. Ces tus txiv txawm hais rau tus poj niam tias koj maj mam, koj paub tias koj lub cev tsis tab seeb os. Txawm tias aw. Tus txiv txawm nqis tsuag tsuag nqis tsuag tsuag los nyob rau nram qhov tiaj zog no ces ntsia ntsoov tus poj niam ces ev kawg maj mam txheem maj mam txheem los. Ces nws txawm los mus sawv kiag ib qho uas siab tsawv li no, tus txiv yeej ntsia ntsoov nws sawv li ntawd tiag nws twb los tias ub, yuav ua cas yuav ntxhab thiab nplua tag npaum li no ntuj, ua cas vij vaj los mus ces poj niam ces nrig nphau ntsos los mus ntag lawm. Ces tus txiv txawm tias ua cas tsis zoo saib na. Ob, txawm los mus vau tshav rau nws lub plab ces txawm cia li uas mob plab lauj. Niag pob kws cov niag ntsiav xwb tsis muaj hnab rau ces ua nws ua lawm phaj niag ntawd ces tus txiv muab yawm yawm nrog av daws tau ib nyuag qab ntawd kawm lawm xwb tsis puv kawm lawm. Poj niam ev tsis tau ces txawm muab lub niag kawm tso rau tom ntej zog rau tod txiav nplooj tsawb nplooj qhov tsov coj los mus npog rau ces coj tus poj niam los tsev. Coj los txog tsev xwb ces tus poj niam txawm pib xau pib xau hais cov uas niam tsev niam hlob niam ntxawm lawv sawv daws tuaj nrog nyob nrog zos tuaj nug ces txawm xyov kuv twb los nres rau ntawd zoo li dab tsi thawb kuv tib thawb rau kuv ces kuv cia li ntog nrig nphau ntsos lawm xwb. Nug tus txiv los tus txiv yeej tias yog zoo li ntawd no thiab no. Ces ua li cas hnub ntawd tsaus ntuj kiag ib chim xwb ntag rau ces nws yeej xau xau ces ntshe yeej yuav ho tus me nyuam ntawd thiab no. Mob mob plab ces txawm uas pw ntsaj hu hwm hu hwm los pheej nrhiav tshuaj tuaj rau thiab. Ib me pliag zoj ces nws txawm tau dab ntub me me, sawv daws yeej tseem tham plig plog hais tias nws yeej tseem hnov ntsoov ntaj tab sis thiaj li looj hlias pom kiag tus kwv rwg no los ntag no lauj. Tus kwv rwg no los ces uas nws txawm nqa tau ib tug pas ncau ceg zoo li tus ntiv kas xus no los, los ces nws ntsia los tod los los muaj ob tug uas khib ntawd dig dig av dig dig av los ua si phov phov tod los ntag. Ces los txog ces nws txawm tias, Niam tij, ua cas es koj yuav muab kuv liam li no, kuv tsis tau nrog koj pw lawm, ua cas koj siab phem tag npaum li? Kuv yeej tsis zam txim rau koj no, koj puas paub tias kuv chim npaum li cas? Puas tas kuv thiaj li muab koj thawb tod ntag los as? Koj yuav qhia qhov tseeb ces qhia, koj tsis qhia sis kuv xuas tus pas no nkaug koj ntag lauj. Muab tus pas yuav nkaug ces tus niam tij qw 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 ces nws txawm cia li tib nkaug los rau niam tij uas lub plab hais lo lus tias nws nkhib ua ncej kav xus no ces ib ceg ces los rau pem plab, ib ceg ces mus ncaj rau ntawm niam tij qhov chaw mos no los mas. Ces thaum nkaug li no mas tus niam tij hais tias mob niam tij qhov chaw tu tub tu kiv heev ces niam tij cia li tib ras rheev qw tib suab ua txhob nkaug kuv no ntag lauj. Sawv daws nyob rau ntawd mas tseem ceeb tus niag niam tij no lub suab qw no ces lawv tias yog ua cas rau koj? Thaum ntawd mas nws ua niag me muaj qus no cia li, Ua yus, niag kwv rwg los txog tod xuas pas nkaug kuv, nkaug qhov twg na, nkaug kiag hauv no los no. Lawv los xauj zog tias, Ab, dag ua luaj nim muaj dab tsi os? Nws los zaum ces txawm xav xav xav, Ub, es yog kuv npau suav xwb los? Lawv sawv daws txawm tias, Yog ua cas rau koj cia li qhia los? Nws tsis qhia los tsam no nws twb muab ua xiam lav ces, Kuv npau suav. Niag kwv cia li nqa tus niag pas ncau ceg li no, nws hais tias ua cas kuv siab phem tag npaum li. Nws cia li los txog xyuas niag pas, xuas niag pas ncau ceg ntawd nkaug kuv lub plab thiab nkaug kuv li no. Ib ceg los ncaj kuv chaw mos, ib ceg ces ncaj rau pem kuv plab mog pem puag li rau pem tib nkaug ces kuv hnov mob es kuv qw tib suab. Ces ua cas thaum ntawd ces lub cev ntawd ces rov qab tawm kiag ib co ntshav ntau ntau dooj dub nciab hauv los thiab no lauj. Ces mob zaj tas zaj tuaj zaj tas zaj tuaj lauj. Ces lawv sawv daws los sib pab sib pab rau tias yog koj tau ntog muaj ceem dhau ces ntshe tus me nyuam yeej yuav tsis nyob li lauj. Yog hais tias nim no uas yus txog caij txog nyoog lawm mas yus lub cev poj niam qhib os, tab sis tsis txog caij txog nyoog zoo li no mas yeej yuav sab heev na. Kuv tus me nyuam txog plaub tsib hlis li no, tsib rau hli no mas loj lawm. Kav liam yog uas yuav yuav tau nyiaj yuav tau ub na, nyob nyob twb tau yav yug los kaj ntug ces sawv daws sab sab li li ces ib txhia mus tsev tag. Ces tshuav tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm thiaj li tuaj nrog nyob nrog pw lawm xwb. Ces ua cas thaum ntawd ces nws txawm hnov tham plig plom plig plom ntag no lauj. Tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm yeej hnov tab sis mas hnov uas hauv pob ntseg xwb, hnov tsis nto. Hnov zoo li ib pab niag los tod los plig plom plig plom tod los txog rau ntawm uas qhov rooj nyob hauv no. Tus neeg phem ntawd nyob rau hauv no tiag, txawm tham li ntawd ces uas sim mus saib soj yog tus twg tiag, tseem uas cab coj los ua plaub ua ntug coj los hais kuv tag seb. Uas hnov li no ces txawm cia li hnov kiag tus niam tij tias, Tsuas rwg, nej txhob coj kuv, thov thov kuv mam li nyoo txim os, thov lauj. Qw qw li no ces niam ntxawm txiv ntxawm yeej hnov ploj loog li no li. Ua cas tus niag tub lossis tus tij laug no pw tsaug zog, nws nyob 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 ntshe qhov tau dab ntub kiag no ces nws tsaug tsaug zog ces tsis hnov. Ces nws txawm cia li ua tuav nkaus Rwg lub npe tias, Rwg, thov tsis yog koj, tsis yog koj, kuv mam hais lawv hais tias tsis yog koj thov. Niag niam ntxawm txawm hnov rheev ces txawm tias, Yog ua cas nyab qw qw dab tsi li ntawd na? Ob tug los zaum kiag mloog ces qw qw thiab lub sij hawm ntawd mas nkawd pw rau tom uas Rwg lub txaj. Ces qw qw li no ces thiaj li txawm hu kiag tias, Tooj, Tooj, nyab pheej yuav qw dab tsi na? Niag tij laug mas hu ua Tooj no ces mam li no mam li muab tsa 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 ces tus poj niam txawm sawv tsees zaum ntua. Yus ntshai dhau lawm lauj. Yog cas koj niag kwv Rwg na, koj niag kwv Rwg rov qab los ua li qub rau kuv dua, coj tau ib pab neeg yuav los mus muab kuv coj coj mus hais plaub no. Kuv thov kom nej pab los ua cas nej tsis pab, lawv twb muab kuv rub ces kuv ob sab ko taw nyob hauv tsev no rub tas zog rau nraud es uas kuv twb luag tawm rooj rau nraud. Thaum no ces uas thiaj li uas los mus nyob ces niam ntxawm txiv ntxawm thiaj li los mus nug nrua tias, Koj yuav tsum qhia qhov tseeb na, koj tsis qhia qhov tseeb ces koj tsis dim kiag. Es hnub no ces nws yeej uas mob mob plab thiab ces ua li hais nws txawm cia li thab kam qhia thiab. Ib me pliag zoj tav tshais xwb ces nws txawm cia li poob nws tus niag me nyuam ntawd los lub niag cev los tseem uas mob mob kawg nkaus thiab. Ces ua cas los tau li ob hnub tom qab tus niag niam tij uas Toog no nws yeej tseem nyob nws nruab hlis li ntawd, ho yuav kom mob mob cuag li qub mas tsis mob heev tab sis mob mob plab chaub qhov me ntsis. Ces txawm los ua npau suav rau tus txiv ntxawm uas yog tus kwv Rwg no los ces txawm tias, Txiv ntxawm, kuv hais li no rau koj na, kuv tsis tau nrog uas niam tij pw tiag tiag li, tab sis niam tij li ntsees li no mas kuv tsis zoo siab, kuv yuav los toj niam tij mus hais plaub hais ntug na. Tus me nyuam ntawd los tsis yog kuv tus thiab, chim kuv siab kuv thiaj li muab ua li no lawm. Mas kuv yuav tos tus niam tij no mus nrog kuv hais plaub hais ntug xwb. Tus neeg nrog nws pw mas tsis yog kuv na, nws nrog leej twg pw, cov neeg nruab zog no pw, nws cia li liam li no xwb mas kuv tsis zoo siab. Kuv hais li no rau koj na, kuv yeej tsis tso nws tseg kiag. Hnub twg kuv rooj plaub rooj ntug tiav kuv mam li los qhia koj, tab sis kuv tos ib ob hnub no kom tus niam tij no muaj zog me ntsis mus hais plaub hais ntug tau kuv mam li los tos na. Ua npau suav li no ces los tib tug dub muag txig ces chim tas zog ntsej muag o wv tom tom li thaum ua neej nyob nws muab ntaus no na. Ces lawm ces tus txiv ntxawm txawm hnov ces tsis tsaug zog txawm txog ntua kaj ntug lub tham tham rau tus poj niam ces tag kis ntawd thiaj li txawm tuaj rau tim tsev tim no rov qab tuaj hais rau niam tub Tooj tias, Tooj, tag kis no nyab puas khees no? Tias, Ab, nyab nyob nyab los tsis ua li cas lawm thiab. Ces txiv ntxawm thiaj li txawm hais rau Tooj hais tias, Tooj, hais li no rau koj na, peb sawv daws hais npaum li cas los koj tsis mloog kiag li. Tab sis tag kis no kuv ib tug npau suav khov kho koj tus kwv los hais rau kuv lawm. Koj cia li nug koj tus poj niam kom tseeb tseeb hais tias tus me nyuam ntawd yog leej twg tus tiag. Yog hais tias nws qhia nws lees lawm ces tej zaum peb mus thov koj tus kwv yuav zam txim pub rau na. Yog nws tseem tsis qhia tsis lees thiab ces kab tias peb hnub plaub hnub tom ntej no koj tus kwv yuav los tos niam tij mus hais plaub no na. Tos nyab mus hais plaub no lauj. Txawm hais li ntawd ces tus nyab yeej tseem pw rau ntawm lub niag uas lav nqeeb. Tus niag nyab txawm thab teb ces niag niam ntxawm txawm tias, Me nyab, es nws yeej los hais khov khav hais tias tus nrog uas koj pw muaj me nyuam li no tsis yog koj tus kwv Tooj no, koj tus kwv Rwg no lauj. Koj mus nkawg lwm tus sab nraud los xwb nws tsis txaus siab rau koj. Qhov niag koj ntog ntawd mas yeej yog hais tias nim no nws los thawb koj ne. Txhob txwm ua li no kom tus me nyuam los koj tsis tau yuav, seb koj puas yuav lees tau koj txoj kev txhaum. Yog koj tseem tsis lees thiab ces peb plaub hnub tom ntej no mas yuav los coj koj tiag tiag lauj. Hmo no los hais khov khav li no rau koj txiv ntxawm na. Koj yuav qhia ces koj qhia, yog koj tsis qhia, thaum tau kev mob kev tuag lawm sis pab tsis tau li, tej neej tej tsa los lawv yeej pab tsis tau na. Nws txawm tias, Ab, kuv niam tau ua muaj los cas na, has tsis yog kwv Rwg ces kwv Rwg xwb los mas nws yuav muaj leej twg na. Txawm hais li ntawd ces ua li ntawd mog. Tej zaum nws tuag ces sawv daws yeej muab liam rau nws xwb tab sis mas kav liam os. Yog hais tias hnub tom ntej no koj tseem muaj mob muaj ntsaj tsis thooj teb xwm chaw ces kuv tsis kho li ntawd lawm. Ces txawm hais li ntawd rau. Ces ua cas dhau plaws li ntawd los tau kiag peb hnub xwb ntag ces txawm rov qab nchuav ho heev tag zog lawm thiab lauj, ntsej muag ces daj tag li laus ntag no lawm. Thaum ntawd ces uas nws ob sab tes no ces ncu ncu ho, leej twg tuaj cov poj niam tuaj cov txiv neej tuaj los li thiab. Thaum no tus niam tij no ces txawm cia li tsa loo tes thov thov lauj, mob dhau thov nej pab kuv lauj. Tsam no niag kwv Rwg los sawv tsuj rawv kuv lub plab no xwb ces mob dhau lawm lauj, thov lauj, nej hais kom Rwg khiav lauj no thiab os. Ces hais ua ces lawv txawm tias Rwg nyob qhov twg twb tsis muaj li no, tsis muaj neeg pom, txawm ib tseem ib sab ko taw tsuj rawv kuv lub plab no mob mob li lawm. Ntswj yees cuag li nab kub hnyiab raws li cov laus hais, tab sis lub cev ntawm lub plab ntu nruab nrab ntawd mas nws tig tsis tau. Ko taw tuam pig poog ho yav pem mas nti ua lim ua lob li ntag. Lawv tias yog ua cas, nws tias mob plab dhau lawm. Ces luag tej tsuas nchuav nchuav me nyuam niam sab npaum no los ua cas na, tsis yog, niag kwv Rwg sab ko taw twb tsuj rawv kuv lub plab no ne mob dhau lawm. Thov tas zaj tas zog ces tus twg tuaj los thov kom lawv hais kom Rwg tshem ko taw, tus tod tuaj los hais tias thov kom tshem mob mob li. Tab sis sawv daws tsis pom ces thaum ntawd ces yeej ib ce ces xob voj xob vog no tsis luj lawg li thiab ntag lauj. Cov niag laus neeg tuaj txog tias puas muaj leej faj, nkawd los niag hluas thiab tsis muaj tsis npaj, ib txwm tsis muaj me nyuam ces yeej tsis npaj tej niag no thiab. Tseeb kom nkaus tus xeeb khaum khiab coj los tsij loo qhov cub cig vam vus tswm yees ntxiag ces uas tswv yees ntxiag rau ntawd pab tsis tau dab tsi li thiab. rha tsuag tsuag tau ib nyuag lub pob kws liab ces ib nyuag txiv hlob uas tuaj ntua tsuag tsuag tag ces txawm muab cov niag pob kws w nti nti ntaj ntaj nti nti nrauj nrauj rau tim tej niag phab ntsa ces tus niag nyab txawm xoob zog ces, Yog, rwg khiav nraum zoov los nej txawb cov nej rau zoo li mob mob rwg khiav nraum zoov lawm. Ob, yog dim paj ntshua lawm lauj thiab no. Ua cas dhau plaws qhov ntawd kiag xwb ces ib sij mob ib lwm ib sij mob ib lwm ntag lauj. Ces uas kom qhia no los nws tsis qhia, nws yeej hais tias yeej yog rwg xwb ces ua txog kawg ces ntshe rwg tsis txaus siab ces rwg txawm cia li muab tom los tsis paub thiab. Hnub ntawd tsaus ntuj, hnub tom qab tsaus ntuj xwb ces uas txawm cia li pab tsis tau, lawv tso xov mus rau neej tsa ces toj ntsoov neej tsa tuaj txog xwb lauj. Niam tais neej tsa lawv tuaj txog ntua ces nws tseem tau tau tseem tham tias mob plab dhau los kuv niam mob heev lawm no ces nug kiag puas ntsis hais tias yog uas ntog tus me nyuam poob lawm. Niam tais tias, Ub, tom 9 xyoo 10 xyoo li no twb tsis tau muaj me nyuam, ua xyoo no neb muaj me nyuam yog li cas no? Ces niam tais tseem pheej tuaj zov niam tais tus ntxhais yawm txiv ces zaum rawv ntawm ib sab yawm txiv los yeej uas laus laus coj ib tug niag dab laug yau tuaj thiab. Ces lawv peb leeg tuaj, cov niag txiv neej thiab lawv sawv daws txawm tham pawv puab pawv puab rau niag yawm txiv ho niam tais pheej los nrog uas niag ntxhais tham tias muaj plab me nyuam li no ces liam hais tias yog tus kwv, tus kwv ntau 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 ces tus kwv uas chim chim siab tus kwv noj tshuaj tuag lawm tsam no yog tus kwv los ua rau na. Nej tsis ntseeg los neb nug neb tus ntxhais seb puas yog. Yawm txiv tso plhuav tseg, txiv txawm los hais niag me ntxhais, puas yog koj liam koj tus kwv deev koj no? Yog kawg, yeej yog wb tus kwv deev kuv kawg. Es ua li tsam no mob mob li koj es yog li cas? Yog niag kwv rov qab los tos kuv, ua cas ho los tos koj na? Es yog koj ua txhaum li cas thiab? No ces txawm uas tias nws tsis tau deev kuv nws los no. Koj yuav tsum qhia qhov tseeb xwb lauj me ntxhais lauj. Niag qhov ncauj moo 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 uas nws hais tsis tau li thiab, nws tias tsis yog nws, tsis yog nws, uas thov nej hais rau nws tsis yog nws deev kuv, nws twb tsis yog nws, es yog leej twg deev koj muaj no? Nws ho tsis qhia thiab no lauj. Ces ua ua ces nws txawm cia li tias tos tos nkawd tuaj txog li ib ob xuab moos tom qab no xwb ces lub zog txawm cia li tag hais tsis tau lus lawm. Koj muab tsa qhov muag ib nyuag rua tuaj ces zoo li qhov muag tawv tawv tawv, rov qab qi muag lawm, uas rov qab nroo nroo hais tias sab sab kuv no lawm xwb. Tau kiag ib chim ntxiv thiab ces pab tsis tau ces cia li txawm tuag lawm no na. Tuag kiag yawm txiv thiab niam tais nkawd ua kub ua ntaiv hais tias yog vim li cas. Ces txwj laus neeg lawv rov qab tuaj muab tham lub ntsiab tag nrho rau tias tus kwv yeej tuag li no yuav kom peb tsis txom tus nyab no, peb tsis tau muaj leej twg tsis txom li na. Nkawd mus ev nplej ev pob kws los nplua nplua na, ces txog tom kev ces nws txawm cia li uas ntog xwb, ntog tshav plab me nyuam ntawd ces txawm cia li los mus nyob cuv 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 plab niag me nyuam no. Txog qhov kawg kuj uas pom tus me nyuam los lawm twb los nyob tau peb plaub hnub lawm, tab sis tus kwv tsis zoo siab, tus kwv yeej los npau suav qhia rau tus txiv ntxawm nkawd hais tias tus kwv tsis tau deev tus niam tij muaj me nyuam. Lig li no tus kwv mas tsis zoo siab mas tus kwv tuag los tus kwv yuav los cab tus niam tij mus hais plaub xwb. Tuaj hais ib ob lwm li no los nws tsis kam lees thiab. Tsam no ces tus kwv hais tias yog hais tias tsis lees no ces tus kwv yuav los coj peb plaub hnub tom ntej no ces txog caij txog nyoog ces nws cia li rov qab nchuav nchuav. Thaum nws sab sab heev li no ces nug ces yeej hais tias tus kwv sab ko taw nyob rawv saum nws plab tsuj rawv nws lub plab xwb, mas thiaj li uas mob heev. Pheej tias yog li nws puas tau deev tus niam tij tus kwv ntawd los tus niam tij tsis lees kiag. Ces teb hais tsis tau twb tso xov rau neb ua niam ua txiv tuaj hais nws. Thaum no ces thiaj tias yog li ces kav liam puas chawj, nws tuag los nws tsuas nrog nws txoj niag kev phem txoj niag kev uas zoo li no xwb, cas tsis yog tias nws muab tseev muab tsim tuag ces tsuj. Cia li ua tsuag tsuag lub niag ntees li ntawd tag rau tus niam tij lauj. Ces ua lub ntees no tag rau Tooj tus poj niam no ces tshuav Tooj tib leeg nyob hauv tsev. Niaj hnub xuav kuj kaub tus kwv los tuag tus poj niam los tuag tsis pom qab nyob tsis pom qab noj ces uas pheej mus nyob noj ua tshais ua hmo tim txiv ntxawm nkawd dua thiab. Twb yog ib tug laus neeg lawm thiab lawv 20 30 xyoo lawm los ho muab ua khab ua khuav ces pheej mus nyob rau tid. Ces txawm nyob los mus muaj ib hnub thaum ntawd los ua li hais twb tsis tau puas tsuj thiab. Ces tus poj niam cia li laj liag rov qab los ua npau suav kiag rau Tooj tias, Tooj, hais li no rau koj, koj tus kwv muab kuv coj mus tsim txom li no sab kuv dhau lawm. Kuv hais rau koj na, koj tus kwv Rwg na, nim no tsam no ces kuv qhia hais tias tsis yog koj tus kwv Rwg me nyuam, yog uas lwm leej lwm tus xwb. Sab kuv dhau lawm ces kuv qhia rau koj, kuv yuav los tos kom tau tus neeg phem no mus ris nws lub nra txoj kev phem na. Tus txiv tias, Es yog li leej twg? Es yog txhiaj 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 ces hais tsis tau qhov tod lawm no. Cov tub hluas los muaj ib co ua txhiaj thiab lauj, ces tsis paub tias xyov yog uas leej twg. Ces tseem tsis paub qhov tseeb thiab ces kav liam thiab. Nyob nyob los mus puas tsuaj ces txawm muab xis tsuag tsuag tag ces txawm cia li uas tsum. Dhau qhov ntawd kiag los mus tau li ib lub hlis kiag xwb na ces txawm los mus ua kiag rau uas Txhiaj Zeb. Txhiaj Zeb no ces ua li hais tib tug kab mob thiab xwb no, tab tom ntais ntais pob kws, sau sau pob kws ces tej niag teb pob kws los yeej fab fab nroj thiab. Nws txawm cia li mus mus ces thaj teb ntxhab tsawv li no ces nws sab ko taw txawm cia li tib luam ces cia li tog zaum ntua rau hauv lawm. Ib lub nyuag hauv paus ntoo luaj nkaus ntiv taw xoo ntev li ib nyuag ros li no ces txawm cia li teb nrov nplhum rau lub niag pob tw lub niag qhov quav rau hauv lauj. Ces thaum no hnav lub niag ris Hmoob tau ntev ntev ces ua nws lauj zog rau hauv lawm. Sawv tsis tau sawv tsis tau ces tus poj niam txawm cia li los mus muab nws rub rhe sawv tsees ces ntshav liab vog xwb. Ces cia li zoo li no lawm ces los tsis tau ces cia li qw kwv tij sawv daws muab uas niag Txhiaj Zeb no kwv coj los tsev coj los tu rau tom tsev tom no. Ces thaum los mus tu rau tom tsev tom no ces thaum xub thawj ib hmo ntawd mas yeej uas mob mob lub qhov nqaij xwb no. Dhau plaws qhov ntawd ces ntshe cia li uas voos lub voos tuaj mus ces o o o nram lub niag uas pob tw tej niag ceg ncaus nram tuaj mus li lawm. Tej niag plab mog ces cia li khov tag cuag li tso tsis tau zis hlo li thiab. Ces nws txawm cia li pheej quaj pheej qw pheej thov ces lawv tuaj ntaus yeeb tas zog rau uas Txhiaj Zeb haus. Ua cas nyob nyob los rau hmo thib peb ntawd ib tag hmo ces tsaug tsaug zog lawm Txhiaj Zeb yeej qhov muag ces yeej qi nti. Sawv daws tuaj nyob ua cas txiv haus yeeb ces txawm pheej haus yeeb ib txhia ces tsaug tsaug zog nyiam ib nyiam ib txhia ces pheej tham plig plig plos plos rau ntawm uas ntug cub. Thaum ntawd ces Txhiaj Zeb txawm cia li hais tias, Thov, thov lauj, rwg lauj, thov lauj, tsis txhob li no rau kuv os, mob mob kuv li os. Ib ntsis ces nws txawm cia li, Au yau, Ntxawm Tooj, thov lauj, thov kuv lees kuv kev txhaum lauj, thov lauj, mob kuv dhau, thov neb txhob ua li no rau kuv lauj. Uas qhov muag qi nti nti yuav kom hais nrov nrov tsis nrov tab sis mas yeej hais nrov tsawv koj nyob cheeb tsam li ob dag ntawd ces yeej hnov ntag, yeej hais ntxhi chim li no. Lawv txawm muab Txhiaj Zeb tsa tsuag tsuag los ces Txhiaj Zeb txawm hnov tsim los nug Txhiaj Zeb ces Txhiaj Zeb tsis lees. Tag kis los li, neeg kis los li ces yeej ua li no tau uas peb hnub txwm nkaus thiab. Nyob rau thaum ntawd ces ntshe uas tej niag pob tw ntawd lwj ntshe luag yeej tsis tso nws tseg thiab na. Ces Txhiaj Zeb thiaj li tau los mus thov quaj qw tias, Nej cia li mus hais kom Tooj tuaj thiab Tooj tus txiv ntxawm nkawd tuaj kuv nrog nkawd tham lauj. Tej zaum nkawd muaj qhov cem seej yuav pab tau rau kuv. Hais ib zaug los tsis mus raws ob zaug tias yog ua li cas tiag na, es kom nkawd tuaj xwb mas kuv thiaj zoo. Tso ib tug niag me nyuam mus raws ces nkawd thiaj li uas tuaj tuaj txog ces nws txawm cia li maj mam phoj phoj saum txaj nqis los rau av ces los mus pe nkawd. Los mus pe nkawd ces, Tooj thiab tus txiv ntxawm lauj, thov neb lauj, hais li no rau neb lauj, thov neb zam lub txim rau kuv seb kuv tus mob puas zoo lauj, mob dhau lawm lauj. Txawm tias, Aib, yog ua li cas sim qhia los seb. Ces uas Txhiaj Zeb thiaj li txawm tau hais kiag rau hais tias, Tooj lauj, hais li no rau koj lauj, koj tus poj niam ntawd yog kuv reev muaj me nyuam na. Thawj zaug yog wb mus rau nram hav dej ces nws txawm thab kuv ces wb thiaj li sib reev li ntawd los lawm. Ua ua ces tus me nyuam ntawd mas nws yog kuv tus na. Kuv twb hais rau nws tias kom nws muab koj tua pov tseg ces wb thiaj li dim no. Nws ho tias nws uas tua tsis tau koj. Thaum tus me nyuam twb loj zuj zus ces kuv tias yog li ces wb muab rau tswv yim hais tias yog uas tus kwv deev es muab lub txim no npog rau koj tus kwv. Nws thiaj li txawm ua li no ces neb ua muab tus kwv tsis tsim tuag tsam no ces Rwg tsis tso kuv tseg lauj. Rwg tsis tso koj poj niam tseg ces Rwg thiaj los tos koj poj niam na. Tsam no ces Rwg paub qhov tseeb lawm, coj mus rau nruab yeeb rau hauv ces nug nug ces koj poj niam qhia tias yog kuv ces nkawd los mus muab kuv thawb ne, thawb ces kuv uas ntoo chob qhov qua tsam no mob heev ces nkawd xuas ib tug ntoo kuv tsis lees ces nkawd uas thiaj li nim no uas cov neeg nyob rau hauv nruab yeeb kuv tsis paub lauj. Ces lawv txua ib tug zoo li tus qws txob ces npuj kuv lub qhov qua tuaj mus na. Kom kuv lees ces lees xwb, yog kuv tsis lees ces lawv npuj kom tshwm pem qhov ncauj no ces kuv hais li no rau nej mob dhau lawm lauj. Yog kuv ntag lauj, tus ua koj tus poj niam muaj me nyuam yog kuv na. Qhov uas nws hais tias ua cas cov neeg muaj me nyuam cov neeg tsis muaj me nyuam no, nws cov kab me nyuam sib txawv. Ces ntshe nrog koj pw koj cov kab me nyuam tsuag tsuag tsis pov khawv heev, mas nws nrog kuv pw mas nws zoo zoo siab tias cas kuv yuav daug tag npaum li. Thaum kuv cov me kab me nyuam no nrog rau nws mas nws zoo siab hlo ua tes taw mas sib qhaib pes daus xwb. Yog yeej yog kuv es thov neb lauj, neb hais rau tus Ntxawm Tooj no tso es kom Ntxawm Tooj zam txim rau kuv thiab kom koj tus kwv zam txim rau kuv lauj. Tsam no ces teb chaws sawv daws mam li paub, ho tsam no Txhiaj Zeb poj niam los mam li uas hnov thiab. Sawv daws mam li los mus nug Ncauj Liab Vog tias rov qab hais dua seb puas yog li qub. Yeej yog tseeb tseeb li ntawd los uas nws tias yog kawg tiag tiag li ntag lauj. Thaum twg yog koj mus kiag rau qhov twg lawm ces wb yeej sib nyas nrhi xwb, tsis hais nyob hauv vaj hauv tsev hav zoov hav tsuag mus liaj mus teb los kuv ces yeej ua txuj mus yos hav zoov mus tua nas tua noog ces kuv ces yeej nyas nrhw los mus nrog koj poj niam pw, rau qhov koj poj niam zoo nkauj ne. Tej zaug yog koj tus kwv pw rau tom txaj nws tsaug tsaug zog los kuv yeej sawv tuaj mus maj mam qhib qhov rooj ces nrog koj poj niam pw ib hmos tag kis kuv mam li sawv los. Koj tus kwv mus pw liaj pw teb mus pw zej pw zos los kuv yeej tab meeg tuaj nrog koj poj niam pw li no ntag. Ces tus pw pw uas muaj me nyuam li no ces yog kuv, tus nram koj qab tsev koj niag txiv Maum Taub Caw ntawd los yeej yog kuv na. Kuv khiav dim lawm ces txij li ntawd ces kuv thiaj hais rau koj poj niam hais tias kom wb tsis txhob sib thab ntxiv li lawm, nyob nyob zoo caij nyoog wb mam li sib thab no xwb. Ua li no luag ntes tau ces wb yuav nyob lub txim tuag no, kuv thiaj li tsis tuaj ntsib nws txij li hnub ntawd los lawm ne. Qhia qhia li no lauj, tsam no ces Tooj mas chim siab tas siab nrho ces Tooj tib lawg taw rau ua nws ntxeev tiaj uas nplho rau sab tod ob nrig nphau rau tod rov qab txhom loo caug thob lauj. Tsam no koj tua los tuag koj tso los dim lauj, txhaum ces yog kuv lawm ntag lauj. Peb mus thov yog kuv zoo rov qab los ces 24 36 li cas los kuv tuaj yeem khwb koj tag kuv tiam neej no los mus them rau koj tus poj niam thiab koj tus kwv nqi taub hau lauj. Thov tiag tiag mob kuv dhau lawm. Kuv nyob li no mas lub hauv paus ntoo mas mob rho tawm lawm. Tab sis kuv qw qi kiag qhov muag ces yeej pom ib co neeg txawv txawv ces muaj ib tug ntoo ces npuj nrawm kuv qhov quav tuaj yuav tshwm rau ntawm kuv qhov ncauj li. Mob dhau lawm ces thov neb lauj, thov lauj, cov neeg zej neeg zos thiab tus poj niam ces chim chim tias kuv niam los tu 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 koj li no, kuv niam ntseeg ntseeg tias koj ua ib tug txiv zoo rau kuv ua cas koj siab phem tag npaum. Kuv niam tsis yog poj niam los ua cas thaum koj yeej nyiaj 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 kuv es tuaj nrog kuv pw pw pw, txaus es koj mam li coj kuv los na. Koj niag neeg no yeej uas siab phem lim hiam zoo li koj tuag los kav liam koj tuag koj ntag, hnub no kuv yeej tsis xam tias koj yog kuv tus txiv li lawm. Feej hlo tsis kam uas tuag thiab lauj, sawv daws thiaj li txawm hais rau Tooj nkawd ob txiv tub. Ces uas Tooj txiv ntxawm los tsis zam txim rau, nyob li ntawm Tooj los tsis zam txim rau thiab ces tias yog yuav leej ces lees ua ntej thaum tus kwv tsis tau tuag poj niam tsis tau tuag ces mam li hais tias zam txim tau rau. Ob tug no twb tuaj tag thim koj tus ntawm koj xwb, hais li no rau koj xwb, saum neej zam txim los ntshe nruab dab yuav tsis zam txim, peb zam txim los ntshe lub vij lub npog yuav los npog rau peb. Kav liam lauj, tsam no cia rau dab coj los ces dab uas tsa txij cas ua txij ntawd, peb saum neej txhob cuam tshuam, leej twg cuam tshuam los nyias muaj nyias teeb meem na no. Ces hais li ntawd rau ob tug ces chim chim ces ob tug txawm hais tias yeej yuav tsis muab koj tso tseg, txawm cia li hais kiag tias rwg lawm. Thiab nim no koj niam tij na, neb ob tug ntawm neb na txhob raug muab coj sai sai os, kav tsij tseg ib ob hnub, peb hais rooj plaub no tiav rau lawm. Xyov dab nyob ntawd los tsis nyob, nkawd txawm hais li ntawd ces tawm rau zoov lawm. Cia li mus sub zog ib co nyuag kwv tij sib sab laj tsuag tsuag tag ces lawv txawm thiaj li tuaj ua kev rooj plaub rau uas Txhiaj Zeb no. Txhiaj Zeb uas yeej pw rau saum txaj tab sis cia li tuaj rooj plaub hais tias Txhiaj Zeb lees lawm, Txhiaj Zeb yog tus uas deev Tooj muaj me nyuam, Tooj poj niam muaj me nyuam, tsis xyuas qhov tseeb thiaj li muab tus kwv ntaus ntaus tij tus poj niam no, los zoo li tus poj niam ho tsis kam qhia thiab ces thiaj li muab tus kwv tsis tsij tuag kum li no. Tsam no ces tsis hais dab tsi li ntag, nplua kom tau 15 choj nyiaj los mam li tham ntxiv rau tom ntej xwb. Sib hais sib hais rooj plaub no los ces tsam no ces Txhiaj Zeb los mob ntsuj ntsuav rau ntawd thiab. Ces lawv tias yog hais tias nim no yog Txhiaj Zeb tseem tsis kam kho Txhiaj Zeb niam txiv kwv tij tsis kam kho li no ces lawv yuav tuaj muab Txhiaj Zeb txhoov, es nws maj mam mloog txhoov seb ho mob li cas maj mam hlais ib daim zuj zus pov rau dev noj ntag. Hais los lawv tias Txhiaj Zeb mob ntsuav li no Txhiaj Zeb yog tus txhaum xwb, peb tsis txhaum, poj niam me nyuam tsis txhaum. Tsam no Txhiaj Zeb muaj nyiaj ces Txhiaj Zeb kho, Txhiaj Zeb tsis muaj nyiaj los peb tsis pom qab hais. Tim nej tus neeg lawm ne, tsam no nws tseem nyob qhov no. Muab sib hais sib hais ces lawv tsis kam kho. Npau Tooj rab tau ces Tooj cia li mus hov ib rab riam ntse ntse ces ncaj qha rau tim tsev ntag lauj. Ces lawv sawv daws txawm tuaj mus sib cheem zom zaws ces niag tsov tom no tsis them los kav liam puam chawj kuv mus muab hlais ib rej zuj zus pov tseg txog rau thaum nws txoj sia tu ces tsum xwb. Chim siab dhau lawv ua rau kuv tsim kuv tus kwv tuag kuv poj niam los tuag lawm thiab, kuv tus me nyuam no nyob hauv plab los tuag lawm thiab, muab hais los koj tus ntsej muag no tua peb tus neeg nkaus lawm. Koj tus neeg no kuv tsis zam txim rau koj kiag li ntag. Ces cem li ntawd tuaj mus ntag no lauj. Uas lawv los mus sib cheem sib cheem txog rau tim tsev ces yuav muab hlais tiag tiag no, lawv sib chua sib chua tsis pub hlais ces txawm muab sib kho tias yog li ces nkawd ob tug no ces them plaub choj nyiaj, them coj los rau nws kom tom ntej no los nkawd yuav poj niam los ho muaj chaw muab nyiaj mus yuav. Cia li them plaub choj nyiaj xwb ces cov niag txiv hlob txiv ntxawm tias koj tsis yuav qhov no haj yam tsis tau lawm, thaum tau tsawg los kav tsij yuav mas hais ntxiv tau ntau ntxiv mas yuav ntxiv. Khaws plaub choj nyiaj ntawd, tsam no sib qiv, kwv tij sawv daws qiv txais tuaj rau. Tag qhov ntawd los cia li ua rau Tooj tsis zoo siab rov qab hais ntxiv kom tau ntxiv no tab sis mas ua lawv tias yog hnub twg yog tias nim no Txhiaj Zeb zoo los ces Txhiaj Zeb mas ua tus them kwv tij niam txiv ces tsuas pab tau txij no lawm xwb. Koj xav kom tau koj cov nyiaj no ces kav tsij kho kom Txhiaj Zeb zoo los xwb. Tab sis mas ntshe saum neej no yeej xav cawm kom zoo rov qab tham cov plaub ntug no kom tiag tab sis nruab dab ces tsis tso tseg kiag. Ces yog tias niaj hmo niaj hmo los mus xuas tus pas ntawd tswm nram qhov quav tuaj ces nws mas yeej mob thiab ntsaj laws ntsaj laws xwb, hmo ntuj mas sab sab tsuas tuag tawm hwm txias tas nruab hnub, nws kuj pw nws thiab no lauj. Ces ua li no ces thaum ntawd ces Txhiaj Zeb thiaj li tias, kuv yeej yuav tuag lawm na, lawv tsis zam kuv ces lawv yuav coj kuv xwb xwb li ces kuv yeej yuav tuag. Kuv tsis yuav tsiaj yuav txhuv tsis yuav dab tsi los yog kuv tuag ces thov nej muab xyab muab ntawv hlawv kom ntau ntau rau kuv es kuv yuav mus nrog rwg nkawd hais nkawd rooj plaub no. Muab hais los saum neej no kuv yeej txhaum txog nruab dab los ntshe kuv yeej txhaum tab sis kuv yuav coj mus kom kuv lub txim ho txo qis me ntsis. Kuv yeej yog tus uas muaj deev luag poj lawm tiag. Thov nej na, kuv hais li no rau nej xwb, tham qhov muag qis nti li no. Mob mob los tau muaj peb plaub hnub ntxiv ces nws txawm cia li ua rau Txhiaj Zeb ua ib siab tuag los. Txhiaj Zeb tuag kiag ces nram qhov quav nra lo lus tag, uas xyov yog kua zis kua quav los xyov dab tsi mas yeej tshau laws nrad ces ntsej muag yeej tsis tau lwj ntag tab sis nrad mas nrog taws to tsw lwj ntxiag li lawm. Ces ub ntshe nws cov nyuag kua pauj hauv pais lub sawv daws txawm muab tham li no uas rau. Ua lub ntees no mas aub thiaj li txawj tom tag ib sim neej nrho na. Txog rau uas hmo niag qhua txws ntawd na, lawv tseem los mus rub lub niag rooj kab phaj tias nyob li Txhiaj Zeb tuag ne txoj kev khwv iab khwv daw tus niam Txhiaj Zeb muab tau li cas rau Txhiaj Zeb, ho tseg li cas rau tus niam tseem los mus sib nug taug qhov no thiab. Ces nug los txog rau qhov no hais tias seb tus niam muab tau li cas ces tus niam txawm teb rau tias nim no kuv tsis muab. Tej niag uas luag cab tej ris tej tsho no los kuv yeej tsis npaj tau rau nws ces yeej tej txiv hlob txiv ntxawm nqa tuaj rau rau xwb. Lawv tias ua li neb ua niam txiv nyob ua cas koj tsis muab, yog nws tuag mob tuag ntsaj ces kuv muab tiag. Txoj kev siab phem lim hiam mus deev niam tij li no xwb, nws tuag li no yog nkawd cab muab rau los nws tsis tau kuv tsis muab. Ho lub neej no twb muab kho tag li no, lub neej no kuv yeej tsis pub ib yam zeeg rau nws txoj kev txhaum nws ris mus nws ho kom kuv muab nyiaj txiag xyab ntawv muab uas muab ub muab no muab nees rau cab ib puas tsav yam tseg rau ces kuv tsis kam no. Neej tsa los tuaj thiab los ua thaum no ces luag ntse luag rau tswv yim li no rau tus nyab. Ces lawv yeej tsis kam dab tsi, tus nyab tsis kam tua nyuj rau li thiab ntag, kom tua ib tug nyuj ua niam txiv txij nkawm los tau ntau xyoo ces tua ib tug nyuj los tus nyab tsis kam li thiab. Yog tias tuag mob tuag ntsaj ces kam tab sis yog txoj niag kev deev luag poj niam txoj kev khaum no los cab no xwb kuv tsis kam li ntag. Txawm sib hais sib hais ces ua kam tsis kam los ua tej laus hais rab taus theev tsis hle lawm los kav liam, tsam no ces ywj rab taus hle thiab xwb, rab taus tsis hle los kawg tsum xwb. Peb yuav muab hais kom ob tug zoo siab yuav tsis zoo los tuag tsis tuag los nws twb tuag nws, tsuav nws thim nws txoj niag kev siab phem lim hiam xwb ces txawm tus nyab yuav tsis tuag yuav tsis muaj ib txoj hlua cab nas tsis muaj dab tsi rau los kawg kav liam, neej tsa ho tuaj no thiab ces tsis pom qab hais cas thiab ces tsum. Ces cia li tso tseg li ntawd ces cia li muab ua coj los ua ib nyuag lub ntees qho me ntsis tag rau Txhiaj Zeb ces hnub niag ntawd ces yeej tsis tau ib tug nyuj cob ntawm tswg li lawm ces lawv txawm hlawv xyab hlawv ntawv ntau ntau rau muab nws uas zais kiag tau ob hmo ntawd, hmo thib peb lawv xa tshais tag xwb ces neej tsa txawm muab tus poj niam thiab cov me nyuam uas coj kiag nte qaib nte npua nte nyuj nte nees cab lawm du lug sab lawj hlo rau puag tom neej tsa lawm. Txog rau tod ob hnub xwb lawv thauj nees ntws tuaj thauj nplej pob kws thauj kiag lub niag neej tias lawv tias seb nej cov tub nej puas yuav na, nej yuav ces tuaj tos nej tus tub, nej tsis yuav los kawg kav liam, coj mus nrog peb nyob lwm hnub seb nws yuav raum leej twg. Ces cov niag kwv tij tom no sab laj tias kom kav tsij nyob es tso plig tag tso tias nyob tos tsis taus nej dab nej qhua, nej yuav tso los tso, nej tsis tso los kav liam, niag siab phem phem no mob mob siab chim chim siab, tsis yog yus dab yus qhua, nej yuav tso los tso, nws tsis tso los puas chawj nej lauj. Niag poj niam thiab cov niag neej tsa txawm hais li no ces cia li tuaj muab ua sab lawj tag nrho. Ces xyoo no los ua li hais na, yeej yog tias tej niag nplej pob kws los lawm ces cov neej tsa lawv tod tuaj muab thaj niag pob kws ntaim tsuag tsuag rau hauv txhab, cov niag nplej siav tuaj muab hlais tsuag tsuag ces muab ntaus tsuag tsuag ces deb deb ces lawv txawm cia li tuaj muab uas muag les rau cov niag hauv zos hauv pauv npuab los tau, pauv nyuj los tau, cia li muab pauv tsuag tsuag li no ces lawv mam li mus ev cov nplej pob kws rau lawv noj ces txawm cia li cab tshiab rau tom uas neej tsa lawm. Dhau qhov no ces ntshe lawv mus hais lawv rooj plaub no, ub, lawm tau ib nyuag tog xyoo lauj. Ua cas Txhiaj Zeb txawm cia li los ua npau suav rau Txhiaj Zeb tus tij laug tias, Ub, tij laug lauj, kuv tib leeg xwb hais tsis yeej luag li. Kuv hais li no, kuv tsis pom qab yuav sab laj rau leej twg ces kuv los sab laj rau koj thiab kuv yuav los tos koj mus pab hais rooj plaub no. Txawm li cas los kuv yeej txhaum tab sis ua kwv ua tij nyob ib zaug koj tsis pab kuv tsis muaj neeg pab lawm ces kuv tos koj, koj nrog kuv mus hais cov lus no na. Tsam no tsis yog ib ceg tuaj xwb, rwg los rwg lob rwg ib ceg tuaj. Tsam no niag niam tij Tooj ntawd los nws lob nws ib ceg tuaj ces ob rooj plaub los mus nres nrau rau kuv tag nrho lawm. Ces txawm li cas los kuv sib rooj, yuav tsum ib rooj sib nrawg na, tab sis tsam no yuav tsis muaj leej twg pab kuv, kuv tib leeg xwb ces ntshe ob rooj plaub no kuv yuav swb tag nrho lawm. Nyob li ntawm rwg mas yog rwg tus tij laug ntaus rwg tuag, tab sis mas rwg tsis zoo siab ces rwg los cob cuab los mus hais plaub ces luag kuj tsa tw ntxiab. Tab sis tus niam tij no na nws txaus nws siab nrog kuv pw, wb yeej ua nkauj ua nraug tsis yog tias kuv quab yuam nws na. Tsam no nws tseem yuav tsis zoo siab, nws tseem yuav coj kuv mus hais plaub ces wb mus sib hais qhov no kuv xav kom tau ib txoj cai nrog luag tuav thiab. Es kuv hais rau koj ua tij laug, kuv tsis pom qab yuav vam khom leej twg lawm ces kuv hais koj na. Hnub no ib hnub tag kis ib hnub ces luag yuav rov qab muab peb rooj plaub rooj ntug no los txiav dua ces kuv los hais li no rau koj. Thov koj ua tij laug tiag tiag lauj. Neej tsiaj ntsoov ces zoo li thaum neej nyob tuaj pe rawv ruam ntawd ntag no. Nws txawm cia li lees tias, Ob kwv, tej teeb meem no yog li no ces uas kuv yeej xav pom hais tias yog kom yeej puas mas yuav tsis yeej, tab sis mas yuav tsis poob ntau ntau luaj twg kuv mam li nrog koj hais. Yog li no ces txog thaum twg uas yog yuav tham no ces los hais kuv, hais kuv, kuv mam li pab koj mus hais seb puas tau tsis tau los koj tsuas nrog koj txoj kev tsis tsim txiaj thiab xwb ces tsuj. Peb ua tib neeg nyob na, poj niam no ces sawv daws yeej tsis rub rau saum rooj plaub rooj ntug rooj xaiv rooj lus, mus hais ib rooj ntug li no ib rooj plaub ntxhov hnyo li no. Poj niam hais 10 lo mas sawv daws yuav ib lo xwb na, ho txiv neej hais 10 lo mas peb yuav cuaj lo lawm. Yog li no, niag poj niam xwb mus hais yeej xwb xwb li ntag. Txawm hais hauv nruab dab ntub li ntawd rau ces ob tug txawm sib tham nruab dab ntub ces ua cas aub txawm tom tom ces tij laug txawm ua hnov los ces ua cas ua npau suav li no. Thaum ntawd ces nws hais tias txawm hnov mob ib teg ntawm ua hauv siab ua rau nws txhawm chim pes daws li, zoo li rab koob nkaug los xyov dab tsi tib nkaug ces zoo li tsis nkaug saum nraum daim tod mob kiag rau hauv txoj hlab siab hlab plaws hauv ces txawm txhawm chim pes daws noog kiv suab no. Tsa kiag niag poj niam tias koj niam sov, kaj ntug lawm, qaib qua qua teb chaws tsis tau sawv ces tsa tus poj niam ces niag poj niam sawv los rauv taws, ntuj tsis txawj kaj ces nws txawm sawv los nrog niag poj niam zaum nws txawm tham nws tus npau suav tias, Ob, hmo no es niag kwv Txhiaj Zeb los ua npau suav li no rau kuv tiag, koj niam koj xyuas ntawm kuv no soj. No ces tawm lub niag teeb los mus saib rau ntawm hauv siab ntawd ntawm sab nyuag qaum mis ntawd ces txawm muaj ib lub qhov liab liab zoo li rab koob nkaug, muaj ib lub nyuag pob rau. Ces txawm cia li zoo li dab tsi nkaug qhov no mob mob li tiag. Piav piav tus npau suav tag thiab nws txawm piav tias nws yuav los tos thiab no, nws yuav tos kuv mus nrog nws hais plaub. Tsam no ces rwg los ua ib rooj plaub ho rwg tus niam tij los ua ib rooj plaub tuaj thiab ces tsis tau li lawm. Ces kawg nws los thov kev pab ces kuv txawm cia li lees lus thiab koj niam. Ces nws txawm cia li muaj qhov ntawd ua kev mob los li ntag ces tus poj niam txawm ua xav zoj tias, Ub, yog li no ces ib chim tso mus nrhiav tus neeb tuaj ua neeb lauj. Ib chim mus hu kiag tus neeb tuaj ib thaj neeb kiag tag nrho los ua li hais loj loog tsis duav koj cia li mus tsawv uas txiv neeb tom hav nyom xwb ces loj loog tsis dua koj kho tsis tau thiab. Tag kis ib hnub neeg kis ces txawm mob tau muaj plaub tsib hnub ntawd ntag no lawm ces tsis paub hais tias ntshe tus ntsuj duab ntsuj plig twb lawm tshuav lub cev ntaj ntsuj sawv daws tseem nrog uas sawv daws nyob xwb los xyov yog nim no li cas thiab. Txawm kho kho ces sawv daws tuaj ces tus niam yeej hais tias nws npau suav hais tias txiaj zeb los tos nws mus hais plaub lawm no. Ces txawm kho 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 los tau ob peb nyuag hnub tom qab no ces txawm mob loj zus loj zus ces tsis zoo, tij laug no txawm cia li tuag lawm. Tij laug no tuag ces lawv cia li muab ua dab ua qhua tsuag tsuag xav tias muaj mob muaj ntsaj xwb, tej no yus tsis pom yog dab ntub npau suav xwb yeej tsis yog ua kev ntseeg rau sawv daws. Txawm tsum li ntawd ces twb nyob los tau muaj li peb plaub hnub ntxiv tom qab nws tuag muab faus tag xwb os, txawm cia li ua npau suav rau tus poj niam hais tias koj niam, qhib qhov rooj es kuv los tsev os, kuv twb mus nrog kwv Txhiaj Zeb nkawd tham plaub tag kuv rov qab los tsev lawm. Qhib qhov rooj mas cov nej muab qhov rooj kaw nti. Hnov dheev ces xav tias tus txiv twb tsis tau tuag, sawv tsees mus qhib plho qhov rooj ces tus txiv nyob rau sab nraud ces kom tus txiv los tsev, txog rau ntawm qhov rooj los tsis tau tsev li thiab. Ces koj niam lauj, ua cas nej tsis mloog lus? Kuv twb hais tias kuv mus nrog kwv hais plaub xwb no tsam no kuv los tsis tau tsev lawm. Es nej twb muab kuv lub cev ntaj ntsug mus zwm rau lub av tag kuv los tsis tau los. Txawm quaj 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 sab nraud. Ab, twb txog ntawm koj tseem yuav tsis los tsev na, txog ntawm koj ces los tsev los pob. Txawm tias kuv los tsis tau los, ua cas nej tsis cia kuv lub cev ntaj ntsug nyob, nej muab coj mus zwm rau luaj rau av es kuv los tsis tau lawm es koj nyob es hlub hlub cov me nyuam na. Es ua li koj mus hais plaub li cas lawm na koj txiv? Mus hais ces hais tsis yeej es lawv muab niag kwv Txhiaj Zeb coj mus rau txim lawm es kuv los nws tias tsuas nrog nws xwb ces kav liam los rau lawv txim ne, kuv rov qab los hais los yeej zoo li no ces kawg kuv yuav mus kuv os. Npau suav li no ces ua cas cia li tig loo qhov ntawd rov qab los ces tus niam hnov dheev los ces yog npau suav xwb. Txawm muab qhov no coj los tham tham ces lawv txawm tias tej zaum yeej tsum yog tiag. Rau qhov niag tij laug no tuag ces tuag tib tug ntsej muag tshiab khiv tsis lwj li. Ces tab sis mas ho yeej tsis ua pa li lawm es tuag tiag tiag tib tug txhav nrees lawm tiag ntag. Es ntshe muab coj mus faus tag li no lawm ces nws mam li ho rov qab tham tag ces lawv mam li xa tus ntsuj duab ntsuj xyw ntawd rov qab los los yog ua li cas. Tab sis los txog ces ntshe lawv twb muab ua dab qhuas tag muab coj mus zwm rau nruab av lawm ces los tsis tau. Ces ntshe yog zoo li no lauj, sawv daws txoj kev xav mas xav li no xwb. Dhau qhov ntawd los ces txawm cia li tsis ntsiag ntuj ntsiag teb to ces txawm cia li tsis muaj dab tsi tshwm sim rau lawv sawv daws ntxiv li lawm. Sawv daws kuj ntseeg tau hais tias tej zaum rwg thiab rwg tus niam tij no nkawd mus hais rooj plaub rau hauv tej zaum Txhiaj Zeb yuav swb, tab sis tsis paub hais tias xyov lawv lub neej nyob rau nruab dab nws ho mus zoo li cas thiab. Muab hais los txog rau ntawm tus tij laug Tooj no ces tom qab no paub txog tej teeb meem tag ces tsuas niaj hnub quaj zej zog teb chaws kwv tij ces zom zaws tias koj tsis xyuas qhov tseeb. Ntau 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 koj tus kwv es tsuas tuaj ntuav ntshav raws li no nws yeej tias nws tsis tau, nws xum tuag tsis xum yuav leej qhov niag tau los mus deev niam tij li no rau qhov nws tsis tau deev. Nws twb ua npaum li no los ua cas koj cia li mus yoog, koj cia li mus mloog koj tus poj niam, koj cia li ho tsis hlub koj tus kwv li thiab. Txoj kev txhaum ces yeej npog tag nrho rau koj. Yog muab hais rau hauv nruab dab ces tej zaum nim no koj yeej tseem tshuav ib ceg plaub thiab tab sis ntshe luag ho zam txim rau koj, rau koj poj koj sev luag ua li no ces siab los kav liam laj zam txim rau koj nyob lawm xwb. Sawv daws muab hais li no ces txawm twb nyob nyob los tau ntev tom qab xyov ntshe twb yog tau uas kaum tawm 20 lub xyoo. Thaum ntawd tus tij laug Tooj no twb laus laus, nws nyob nws ib lub tsev twm zeej. Nyob nyob ces hauv lub zos hauv txawm muaj ib tug tij laug tuag. Tus niam tij no muaj tub muaj nyab muaj ntxhais twb yuav txhua thiab. Nws txawm ho pheej mus tham tham tus niag niam tij no ces ob tug txawm nyob nyob ces lawv txawm tias, yog neb twb npaum li no ces muab neb sib txis. Ces lawv txawm cia li muab niag tij laug Tooj no coj los mus txis rau tus niam tij uas tseem muaj hnub nyoog tshaj nws los ntshe yuav tshaj nws li ntawm plaub tsib rau lub xyoo los yog 10 xyoo. Muab hais los kiag ces yeej laus tshaj Tooj lawm no los mas. Ces lam cia li los mus nrog niam tij nyob ces cia li los mus kav xyeem tij laug niam tij cov tub cov ntxhais es nyob rau tom qab no ces nim no tuag ces yeej kawg tus niam tshiab no cov me nyuam los thaj tsob los tav xwb no na. Qhov niag no los ua li hais na, yus tsuav nrog yus tsis xyuam xim thiab yus tsis soj ces kav yus poj niam ces ua txoj kawg ces yus niag poj niam cia li mus li no tsis tag li ntawd los yus ho tsis qoos thiab lauj. Ces ntshe poj niam xav xav sim txiv neej sab nraud tias seb yog uas yog txiv tsis qoom los yog nws tsis qoom. Thaum ua li no yog tus poj niam lam ho muab lees hlo tias yog li no li no, muab sib kho tag tej zaum yuav tau me nyuam coj los yug coj los tua tswj nkawd rau cov laus thiab. Ces ho yuav tsis zam txim thiab ces ua ua ces tog twg tog tuag tag ces yus tes taw lug rug, tog twg los tog plam tag thiaj li zoo li no no na. Es kuv muab zaj no coj los mus tham xaus li no thiab xwb ib tsoom mloog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Es vam thiab cia siab tias nej mloog tag lawm tej zaum yuav muaj qhov zoo rau peb sawv daws tau kawm. Ho tsis muaj qhov zoo los peb muab mloog ua ke los zem nyob rau saum huab saum cua xwb no mog. Es tham tau qhov twg tsis meej tsis tseeb nej mloog ho uas xab xum lawm no los ho sau ntau sau ntawv comment tuaj rau kuv thiab es peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.